Kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. Hai, Pelesiteni. Hala manga ono he ko au ē. Ko siʻete haʻuhaʻu noa pē. ʻO tali ko au kiate koe. ʻO tali ko au kiate koe. ʻO Iāue, ʻo Iāue. Tau noa e funga Saione. ʻA e tangata naʻe ngali mo koe. ʻI he vahevahe ʻo e kelekele. ʻO Iāue, ʻo Iāue. ʻO Iāue. Tau noa e funga Saione. ʻA e tangata naʻe ngali mo koe. ʻI he vahevahe ʻo e kelekele. Sīsū, ʻoku ou fiefia ke hanga ki he ʻAfiona. Kae fetuku ai fakafetaʻi mo e Hala manga ono he ko au ē. He ko au ē. ʻO siʻete haʻuhaʻu noa pē. ʻO tali ko au. Tali ko au kiate koe. ʻO tali ko au kiate koe. ʻO Iāue, ʻo Iāue. Tau noa e funga Saione. ʻA e tangata naʻe ngali mo koe. ʻI he vahevahe ʻo e kelekele. Goodbye mai kia ʻAlosehina. ʻAlu ā koe ʻo faʻiteliha. Kae tuku ke fua hoʻo hia. ʻE mahino koe ʻofa hulu ia. Goodbye mai kia ʻAlosehina. ʻAlu ā koe ʻo faʻiteliha. Kae tuku ke fua hoʻo hia. ʻE mahino koe ʻofa hulu ia. Tue, tue, tue. Tue, tue, tue. Tue. Mālō muʻa ʻetau maʻu e efiafi ni, mālō e lelei ki he efiafi ni e kāinga Langafonua ʻAliʻimātuʻa, pea pehē foki ki he Tonga kotoa pē. Ongo atu ki ai ʻetau polokalama ko ia, ko e Langafonua ʻAliʻimātuʻa. ʻA ia ʻoku fakahoko he uike kotoa pē pea mei heni. Mālō e lelei pea mei ʻapi na, ʻofa pē ʻoku ongo lelei atu ʻetau polokalama ki ʻapi na. ʻOku ou kole ke u fakatapu muʻa kia Fotu, kae ʻumaʻā houʻeiki. Fakatapu atu kia Talakai, pea pehē kia Afusipa. Tuʻivaihoi, kae ʻumaʻā Uho, pea mo Maʻu, pea mo Haʻa Tahifonua. Fakatapu atu ki he Leimātuʻa kotoa pē ʻoku ongo atu ki ai ʻetau polokalama. Tatau pē pe ʻoku kei Vavaʻu, pe ʻoku kei Tonga ʻEiki, pea pehē foki he ʻotu muli. Fakafiefia ʻaupito ʻetau kau fakataha he efiafi ni ke hoko atu ʻetau polokalama ko ia Langafonua ʻAliʻimātuʻa ʻi muli. ʻOku talitali lelei foki kimoutolu, Sola pea mo Vūlangi, ke kau fakataha mo kimautolu he polokalama he efiafi ni. ʻOku talitali lelei koe he polokalama ko eni. Tuku pē ke fai haʻatau lotu, pea tau kole kia Sāteki ke ne fai mai haʻatau lotu, pea hili ia te tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito Sāteki. ʻE Sīsū Kalaisi, ʻoku mau fiefia ke toe hanga ki he ʻAfiona. Mau ʻoatu ai fakafetaʻi mo e fakamālō. Koeʻuhi ko hoʻo ʻofa mo tauhi ʻoku fai mai siʻemau moʻui, mau lava aʻusia e efiafi ko ē. Mau hanga atu ʻEiki, mau ʻilo ko e fānau pē kimautolu. Ka ko e fānau talangataʻa, fānau fai pē homau loto mo e anga e fakakaukau. Kae fakafetaʻi ʻoku tulimui pē ʻa e ʻofa ia ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau fakamālō mo houngaʻia ʻi he ʻofa ʻoku fai mai ʻe ho ʻapi. Moʻoni, talamai ʻe Sione vahe 10, veesi 10. Talaʻehai ʻoku haʻu e kaihaʻa ki ha meʻa. Kaihaʻa pē mo tāmate mo maumau. Talamai ʻe Sīsū, ʻoku ou haʻu au ʻo tufa e moʻui ke lahi ʻaupito. Pea ʻoku mau fiefia ai, pea mau haka ai he langi kuo tau, ko ʻetau malingi mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko ia Sīsū, ʻoku mau fakatahataha mai he efiafi ko eni, ko ʻemau fie fanongo ki he ngaahi potuʻutuʻu ʻoku fai ʻi he fonua, ʻoku mau tuku pē mo tekaki atu ki ho ʻAfio. Ko ia ʻoku mau kole ke kau mai pē ʻa e ʻAfiona ʻi he fokotuʻutuʻu ʻoku fai. Kapau he ʻikai ke kau mai ʻa e ʻAfiona, ʻe kulanoa e ngāue ʻoku mau fai. Kapau te ke kau mai Sīsū, ʻe hoko leva ʻo ia ʻo ʻaonga ki he fonua, ʻaonga ki he kakai, ʻaonga ki he meʻa kotoa pē. He ʻoku kau mai ʻa Kalaisi. Ko ia ʻe Sīsū, mau tuku pē mo tekaki atu ia ki hoʻo ʻAfio. Ke kau siʻi kau tangata ʻoku ui kinautolu ke nau tuʻu poupou mo ngāue ʻi he fonua. Mau tui mo falala ko e ʻAfiona ʻoku ne mafeia e meʻa kotoa pē. Talamai ʻe Sīsū, ʻikai ke malava he tangata ia ha meʻa. Ko e ʻOtua ʻoku ne malava e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku mau tui, mau falala kakato kiate ia. Ko ia ʻe Sīsū Kalaisi, tokoni mai ke tau feohi maʻu pē mo koe. Fai pē homau tataki. Teke ngaahi fili, ngaahi ʻātakai ʻo e fononga mau fai he māmani ko eni. He ko e fononga pē ʻoku mau fai. He ko e kumi ʻapi pē. Ko e nofo tēniti pē ʻoku fai. Ka ʻoku mau falala kakato pē kia Sīsū. He ko Sīsū pē, talamai ʻe Sīsū, ko au pē ko e hala, mo e moʻoni, mo e moʻui. Ka ha taha ʻe ʻalu ki he Tamai, te mau fou pē ʻia Kalaisi. Sīsū, tokoni mai ā. Foaki ā ha poto mo ha ʻilo, ha sino mo e lelei ki siʻi kāinga kotoa pē. Ngaahi feituʻu kehekehe. Mau kole, hanga vali ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. Mau tui mo falala ko e taʻataʻa ia ʻoku ilifia ki ai ʻa e fili. Ko e taʻataʻa ia naʻe fai ai homau fakamolemoleʻi. Ko e taʻataʻa ia ko homau teunga ia ki he kolo. Naʻa mau kole ʻEiki, kau mai ʻa langi. Meʻa kotoa pē, ke taki pē ʻa e ʻAfiona. ʻE Sīsū, mau kole. Ngaahi meʻa ʻoku totonu ke aʻu ki ai, fakakakato mai ʻa e hoʻo ʻAfio. Mau kole kotoa ngaahi meʻa ni ʻi ho huafa pē Sīsū, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō e lotu, Taukaʻulo. ʻAupito, ʻe fakahoko ʻetau lotu pea kuo ʻatā ke kamata ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku hangē ko e lau ko e talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻoku loto ni. ʻOku mou lava ʻo meʻa mai ke tau kau fakataha atu mei loto ni heʻetau polokalama Zoom. Pea pehē foki kimoutolu foki ʻoku te mou toki hū mai. Ko ʻetau link tatau pē ʻoku tau ngāueʻaki. ʻA ia ʻoku tau kei, ʻikai ke toe liliu ʻetau link, ʻoku tau tuʻu maʻu pē he link ko ia. Toki ʻoleva ke hū mai kau heki ʻo heki ʻetau link, pea te toki fulihi leva ʻetau link. Ko e ʻuhinga pē foki ke faingofua kia moutolu he taimi ko ē ʻoku mou hū mai ki loto hono toutou liliu. Ka ʻoku tau ngāueʻaki pē link tatau pē, tuku kehe kapau ʻoku ʻikai pē ke ke maʻu pea ke tohi mai pē, te u hanga pē ʻo send atu ke ke hū mai ki loto. Fakamālō lahi heni ki he ʻAmipasitoa mo e Kuini pea mo e kau fefine ʻi he ʻofa ko ē naʻa mou fai, mo e koniseti ko ē naʻa mou fakahoko. Ko e foki ke, meʻa pango pē naʻe ʻikai ke lava live atu e kāinga ke mou mamata ki ai, ke māfana e kau fefine pea mo e kau Zoom ko ē he uike kuo ʻosi. Naʻe fakahoko pē, naʻe pē pē kau koniseti ʻo ʻalu ʻo tāpuni fai ʻetau lotu, pea hoko atu nautolu ki he lotu kau ʻa fai ai ko ē kau pakipaki ʻo puleʻi ʻe nautolu, taʻofi kau pakipaki ka lele ʻenau polokalama ai. Ka ko e fakahoko pē kuo aʻu lelei mai hoʻomou tokoni, pea ʻoku fakafiefia ʻaupito kiate au pea mo e fāmili ʻa e ʻofa kuo mou fai, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga ke fakamālō atu kiate kimoutolu ʻi he ʻofa kuo mou fai. ʻI he faingamālie ko eni ʻoku ou loto ke ʻoatu ki he ʻAmipasitoa, ke ʻuhinga ke ne fakaava mai ʻetau polokalama mo fakahoko mai hotau ngaahi tuʻutuʻuni pea mei he Kuini, pea mo Salt Lake City, ʻoku nau tataki ʻetau polokalama. Mālō ʻaupito Solo e maʻu faingamālie. Pea kimuʻa ke fai atu ha kiʻi fakahohaʻa, tuku ai pē fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo Langi ʻi heʻene taki fononga hao mai tautolu ʻo tau toe aʻusia lelei mai ai. Tau femātaaki fiefia ʻi he efiafi ko eni. Pea hangē ko e lau ko e fokotuʻutuʻu naʻe fai he tangata ka ko e fakahoko fai ia he ʻOtua, pea ʻoku tau fiefia kotoa ai. ʻOku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kakato naʻe fai ʻe Solovesitā, kae ʻatā muʻa moʻoku ke hoko atu ʻetau pō lave mo ʻetau pō talanoa ki ha meʻa ke lelei ai ʻa e langa hake ʻetau langa fonua ʻa Leimātuʻa mei muli pea mo Vavaʻu foki. ʻOku fakamāfana ʻi he taimi hono kotoa pē ʻa e mamata atu ki hoʻomou fofonga, pea ʻoku mou fofonga fiefia, pea ʻoku mou fofonga kelesiʻia, pea ʻoku maʻu ai ʻa e māfana, pea mo e loto fiefia ʻi he fie ngāue fakataha ʻoku mou fai. Pea ʻoku he efiafi Pulelulu kotoa ʻa kimautolu pea mo e Tuʻapulelulu ʻo kimoutolu, ʻoku tau fakaʻamu pē ke fakavave ʻetau fanga kiʻi fatongia ko ia kae lava ke tau fehāʻaki, pe ko e hā haʻatau pōtalanoa ʻe fai, pe tau pō tauʻolunga ka ʻoku fakafiefia hangē pē ʻoku tau ʻi he Hala Mangaono. ʻOku ʻikai foki ke lava mai e Kuini, ʻoku ʻomai pē ʻa e ʻofa ʻo e Kuini, pea pehē foki ki he ʻulumotuʻa kia Lemanitonga, pea mo ʻAfusipa, pehē foki kia Kipiloti Kuila, ʻAholoka, Tēvita Sekeni, pea pehē ki he taʻahine ko Naʻata Fisi Kuila, ʻoku ʻoatu ʻa e pōpoaki ʻofa kiate kimoutolu hono kotoa ʻa e kau Leimātuʻa mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani ʻi muli pea mo Vavaʻu mo Tonga foki. Fakafiefia maʻu pē ʻetau mamata atu ki heʻetau ʻunu mai ʻo tau tuʻu fakataha, pe ko e hā ha kiʻi meʻa ʻoku tau lava, ka tau fai ʻaki hotau ʻosiʻosingamālie mo ʻetau feʻofaʻaki, pea ʻoku tau kei maʻu ʻe kitautolu ko eni ʻi muli ʻa e ʻofa, malave loto ʻa e ʻofa ki Leimātuʻa. Pea ʻi heʻene malave loto ʻa e ʻofa ʻi hotau loto ki Leimātuʻa, pea ʻoku siʻi pē ʻa e meʻa kotoa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe lahi. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō loto hounga atu ai kiate kimoutolu hono kotoa pē ʻa e kau Leimātuʻa mei he tapa kehekehe ʻo māmani. Pea pehē foki ʻa e pōpoaki mai ʻa e ʻofa mei he Kuini kae ʻumaʻā e chapter ko eni ʻa Ano Māsima. ʻOku ʻikai ke lava mai ʻa Loka kuo ʻosi e mako mei hoko e ua ia ai, ko e pule ngāue foki. Ka ko au pē eni mo e taʻahine ko Naʻa, pea mo Kipi ʻoku mau fakafofonga atu, neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi ongo ia Solo, ke ʻofa. Ko e koloa pē ʻetau fehāʻaki mo e fiefia ʻetau tuʻu fakataha. Pea ko e meʻa pē naʻe fakahoko mai mei he mau taki, mei he Ano Māsima, kuo ʻosi kamata foki ʻa e mau hanga ko eni ko ē ʻo totongi ʻa e vai ʻa e fāmili ʻe 10, ʻoku fuʻu faingataʻaʻia ʻaupito mo e kau toulekeleka, pea ʻoku toe tānaki atu leva mo e fāmili ʻe ua ʻo toko 12. ʻA ia ko e mau lele pē mau totongi vai kae ʻoua leva ke ʻosi ʻa e ʻōfisa kolo ko eni, pea mei hono lakanga ko eni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō atu ai kiate kimoutolu he chapter ʻa e Ano Māsima, homou loto tō ʻo fai ʻa e ngāue ʻa e fakamaileua ko eni, pea pehē foki ʻa e fakamālō ai pē ki he Ano Māsima, koeʻuhi naʻe fakatangi mai ʻa Tuʻuvaihoi pea mo e Lalovī, kalapu Lalovī, ko nautolu foki ʻoku nau pole ke tuku ange ʻa e paʻake Lupe Luahea, ko e ʻuhinga ko e lahi ʻetau lāunga atu mei muli ni ʻetau sio atu ko hono hangē ʻoku nau vaʻinga ʻaki hotau kakava, hono fahi e luva, mo hono liʻaki mai taʻekosi, mo e ʻikai ke lokaʻi e ʻā ke malu ke ʻoua te hū ha taha ʻo vaʻinga he taimi ko ē tuʻa taimi. Pea ʻoku loto tō ai ʻa ʻAfusipa pea mo e kalapu Lalovī mo Tuʻivaihoi ke tuku ange kia nautolu ke nau tauhi ʻa e malaʻe Lupe Luahea fakataha mo e fale, ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha taha toe ʻalu atu ke maumauʻi mo vaʻinga ai. Pea ko e ʻuhinga ko ʻenau meʻangāue naʻe ʻikai ke fuʻu kakato. Pea naʻe fai mai e fakatangi ki he Ano Māsima, pea naʻe tuʻu atu leva ʻa e Kuini pea mo ʻAholoka pea mo e fānau ʻa e ʻAlonga ʻo nau tokoniʻi ʻo kumi ʻa e kiʻi meʻa ko ena ʻe ua naʻe kole mai, meʻangāue ʻe ua naʻe kole mai. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia, koeʻuhi ko e hā pē meʻa ʻoku mou fakatangi mai, ka mou ka kole mai ʻoku maʻu, fakafetaʻi. Pea kapau te mou kole mai ʻoku ʻikai ke maʻu, pea mou ʻiloʻi, ko e fanga kiʻi koini ʻoku toe, he kuo pau ʻoku totongi e ngaahi leni, ʻoku fua e ngaahi pila, mo e fānau, pea ko ʻene lava ko ia, pea ko e hā e meʻa ko ē te mou fakatangi mai ki ai. Ka ʻoku hangē ko e lau, ʻai pē mo kiʻi vahavaha he fakatangi he ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha puha tisiu ke fai ʻaki e hololoʻi mata. Hūfanga he fakatapu. Pea ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa foʻou ia, ko e loto vela māfana pē ʻa Sōleki. Pea ko e meʻa ko ena ko ē naʻe hohaʻa ki ai ʻa Nuʻusila, fekauʻaki mo ha taha ke haʻu ʻo sivi. ʻa e ngāue, pea pehē foki ki he faʻu ko eni ko ē, ʻa e kiʻi hā ko ē ʻa e meʻa ʻe nā, ke fai ʻaki ko eni ko ē ʻa e aleapau, ke fai e ngāue, mo ko eni kuo ʻosi mahino, kuo ʻosi lolotonga ngāue ki ai ʻetau fakafofonga lao ke faʻu ʻa e kiʻi aleapau ko ia, pea ʻoku ʻosi ʻi ai pē ʻa e tokotaha fānau tama pē ʻa tautolu mei Leimātuʻa, ko ia ʻe ʻalu ʻo fai e ngāue, pea ʻe sivi leva ʻe he civil engineer ko ē mei he vai. ʻA ia ko e tuʻu ia he taimi ni, ka ʻe toki maʻu kotoa hono fakaikiiki ʻamui ange. Ka ko e kiʻi tuku atu pē, hangē ko e lau ko eni ko ē ʻa e tama taki ko eni ko ē he kemipeini ko ē ʻa Viliami Uasikē. Tau kiʻi hunuki pē he, ko e ngaahi fuʻu lahi hono ʻekea mo hono fehuʻia, ke mou maʻu ha nonga mo ha fiemālie, ʻoku ʻosi maau pē ʻa e ano māsima he meʻa kotoa pē. Pea ʻoku fakaʻosi ʻaki pē ʻa e ʻofa atu mo e fakamālō, naʻe fakaʻamu foki ʻa e kau fefine ia ke fai hamau kiʻi koniseti. Pea naʻe fokotuʻu mai he hoa ʻo Kipiloti Kuila, ko e takitau atu ia he kau sumu, ʻe Naha, ke fai, pea hanga leva ke fai hamau kiʻi feinga paʻanga kiʻi koniseti. Pea naʻe ʻosi tohi mai pē ʻa e taki polokalama Solovesitā ʻo fakamālō mai. Ka ko e ʻuhinga, ʻai pē ke mahino naʻa tau kiʻi aʻu pē ʻo kalasi neongo ko e 1B tau helemoa ka naʻa tau aʻu pē ʻo kiʻi kalasi ʻo tohi hotau hingoa. Pea ko ia naʻe loto ai ʻa Naʻa mo Vāsiti mo e pataloni ʻo Hauaiʻi mo Nesi mei ʻAositelēlia. Ke fai pea naʻe ʻikai ke hanga ʻe Solo ia fakahoko, ka naʻa mau hū atu leva mautolu ʻo faʻao e taimi ko ē naʻe kamata ai ʻa e kiʻi polokalama ko ena ko ē ʻa Mōlisi pea mo feinga mo meʻa ko ē tuʻa taimi. Mau puke mautolu ia ʻo lele ai ʻemau kiʻi koniseti pē ko e hangē pē ko ha fakaoli. Pea ko e fakamālō lahi atu eni kia Naʻa ko ia ko e poupou lelei pea mo e fokotuʻu fakakaukau fakapotopoto ke lava ke tau ngali poto ai ki tuʻa māmani. Pea fai fakamālō heni ki he pataloni ʻa Hauaiʻi, kau Maali Tatoli, pehē kia Lieni, pehē foki he ongo tamaiki mei he Pole Noate, naʻa na lulu pē koula mo ʻo maʻu ʻena kiʻi meʻa ko ē naʻe maʻu he efiafi ko ē naʻe ʻomai leva tuku mai ke tokoni ki he koniseti. ʻOatu mo e fakamālō ki he pataloni ʻa ʻAositelēlia, pehē kia Pāʻutu, ko e taʻahine ko Palonesi, ʻAkanesi, ko Mafi, pehē kia Hōlani, mo Feʻao, mo Feʻao. Pea pehē foki e fakamālō kia Mōlisi mo Feinga naʻe mātuʻaki kolaʻi fakamālohiʻi mai pē naua ki loto. Ka ʻoku ou sio Naʻa ki he tamasiʻi ko eni ko ē mei he kolomuʻa ʻo Kalefōnia. Hangē naʻe puke lō ia he efiafi ko ia ko ʻene ʻilo ko ē te tau hanga ʻo kolaʻi mai ki loto. Ka ko ena ʻoku tala mai ʻe Naʻa ko e heʻikai ke tuku. Ko e teu ʻetau Kilisimasi, te tau kiʻi hao he Halowini, ko e ʻuhinga naʻe ilifia fanga kiʻi tamaiki ha tau tui pūloa mai. Ka ko e Kilisimasi, kuo pau ke kola fakamātoato mai ʻa ʻOfa Feʻao mei he kolomuʻa, pea pehē foki mei he kolo e kau ʻāngelo, naʻe ʻeke mai foki ʻe ʻAkanesi kiate au. Pāpasitoa, ko fē ia hoʻo tamai ʻaʻau kuo ʻalu ia mohe he efiafi ka ʻikai ke haʻu ke fai ʻetau koniseti. Pea u talaange kia ʻAkanesi, ko ē naʻe siʻi text mai pē ʻo tala mai, te u toki kau ʻi Tīsema, ko e ʻuhinga kuo ʻova ʻeku ʻā, ʻa ko ē ʻoku ʻikai ke sai, ʻa kau maku. Ka ko ia ai, tāteki, ʻoku ʻikai ko ʻene ngata eni ke tau toe ʻaliaki ko ē he Kilisimasi, ʻoua. ʻAlu ka tuku e hola, teki. Ka ko ia ko e mate ai meʻa. Fakamālō atu ai kiate kimoutolu, fakamālō lahi atu ki Leimātuʻa, ʻetau sio atu pea mo e Vavaʻu 16 siʻenau poupou mo e teke ʻetau fakafofonga, pea kimuʻa ke ʻosi e lea ʻoku, naʻe ʻuluaki talanoa foki ʻaneefiafi ange pea mo e houʻeiki ki he ʻapi ko Sea Lepuha ki Fasi-moe-Afi. Pea talamai ʻe he houʻeiki ke fakaʻi, ʻoku ne meaʻi ʻe fai ʻetau Zoom, talamai ʻo pe te u ʻalu ange ki he polokalama pea u talaange, ʻoku mau Zoom mautolu ia he pō ni. Mau toki sio he polokalama ʻa Uasike ʻapongipongi, ʻo ne fakahoko mai ke, meʻa mai ke fakahoko atu hono ʻofa ki he Leimātuʻa kotoa pē mo e fakamālō mai ki he kau Leimātuʻa ʻi muli he tokoni lahi ʻoku fai ange kiate kinautolu mo e manatu ki ʻapi. ʻOatu foki mo e pōpoaki ʻofa eni ki he ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā ʻa e sea e kōmiti vai, pea pehē foki kia Sisili Sala mo kinautolu kuo tau mamata atu kuo kamata hono akoʻi mai ʻetau toʻutupu ʻi he soka mo e ʻakapulu. He ko e meʻa pē ia te ne hanga pukepuke ai e toʻutupu ʻo Leimātuʻa, ko e ʻuhinga ke ʻoua te nau ō ʻo ngāueʻaki e faitoʻo konatapu mo ala ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke totonu ke fai hano ngāueʻaki, ko e moʻui ʻa e sipoti. Pea ʻoku fakafiefia lahi ʻetau mamata atu ki ai, fakamālō atu, fakamālō atu, pea mo e ʻofa kia Tuʻivaihoi, pehē foki kia Auho Vavaʻu, pea mo Maʻukivaihoi, mo siʻi kau fofongaʻi faʻē, ʻofa talanoa mo e kau faʻē kotoa pē Halamahaono, fakamāfana ʻemau sio atu mo ʻemau mamata atu kiate kimoutolu. Ko ʻemau fakaʻamu pē ia ke vave ha taimi ke ava e pōtā, kae hangē ʻoku mau fanongo, ʻe vave ʻa e ava e pōtā, kapau te mou ō ʻo huhu. Ko ʻene mahino ko ē kuo ʻosi ʻa Tonga he huhu, ʻe vave ai ʻa e ʻatā e pōtā, pea ko ʻemau manatuʻi ko e taimi ko ē ava e pōtā, pea ko ʻemau ʻalu atu, heʻikai ke ʻalu atu pē ʻa Nesi mo Naʻa mo Vāsiti mo ha kiʻi kato pē fakafuofua ki he fāmili, ʻe tufa kotoa ʻi Leimātuʻa. Hangē ko e kau fefine mei LA, hangē ko Nuʻusila, ko ʻAositelēlia. Ko ia, ʻave ko e teina ia tufa ʻi Leimātuʻa. Ko ia ʻoku kole atu ai, ke mou ō ʻo huhu kae lava ke mau siʻi foki atu ā ki Tonga. Pea ko ia ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa, kia Hafusipa he fakaʻatā hoʻo kalapu Lalovi ke mou ō mai ʻo tauhi hotau malaʻe fakafonua. Pea mau fiefia leva ai ʻemau mamata atu mei muli ni, heʻikai ke mau toe hanu pe te mau toe ngaohiʻi atu kimoutolu. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e pōpoaki ʻofa kiate kimoutolu hono kotoa pē. Naʻe ʻata fuoloa hoʻo taʻeʻasi mai ke fai e pō tauʻolunga, ko ha meʻa ʻoku hoko kiate koe. Ko e ʻofa lahi atu kia moutolu hono kotokotoa pē, pea mou fakamolemole, kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi fakafōtunga mo ha ngaahi lea ʻe mahehei mo ha ngaahi tōʻonga ʻoku ʻikai ke tuha mo taau mo hoʻomou vakai, mou kātaki fakamolemole ʻalā, ko e Leimātuʻa au, pea ko e Leimātuʻa ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe kovi ʻi Leimātuʻa, ʻoku peseti ʻe 100 e meʻa kotoa pē ia. Ko ia ʻAkanesi, ē? Pea ko ia ʻoku ʻofa atu. Ko China ko ia. ʻA kimoutolu ʻoku mou meʻa mai kotoa ʻi he ope. ʻOfa atu kia Tālaka, malimali ka tuku ʻo faʻa nofo ʻo ke hangē ʻoku ke fakafulofula mai kia mautolu he taimi ʻoku mau koniseti ai. Ko ʻemau koniseti pē eni ka ʻoku ke malimali. Pea ʻofa lahi atu, fakamālō atu ki he hoa ʻo siʻi hoa ʻo Feinga hono mātuʻaki kola fakamātoato pē ia kau he fakamāfanaʻi ʻetau Zoom ʻi he pō kotoa pē. Ko Naʻa ia pea mo e hoa Feinga, ko Naomi naua ia peseti ʻe 100 ʻena teke ʻa Leimātuʻa. Ka ko tautolu eni ia ko Tupou Holonga eni ia mo Hauaiʻi, naʻa ʻoku nau toe ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko, ko ʻenau tuai ʻenau ʻasi mai ai. Ko ia ʻoku ʻofa lahi atu kia moutolu hono kotoa Solo. Leveleva e malanga ka toki ʻi ai ha mākoni mai mei he Kuini pea mo mau taki pule ngāue pea ʻe toki fakahoko atu ʻanainai ange. ʻOfa lahi atu, mālō. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito, Ambassador. ʻOku tau tui ko Vāsiti mo Tupou, mo Tupou Holonga ʻoku fai ʻenau fili lakanga hono lua. Naʻa toki hū tōmui mai. ʻEnau fili lakanga, ʻenau tolu he uike kotoa. ʻIo, loto nautolu ke fulihi pē ia he uike kotoa ʻenau lakanga. ʻE, tau hoko mai pē ko ena ʻoku tau haʻu pē ia moutolu ko ena ʻi ʻAmelika. Ko ena ke fakaongo mai. ʻE, tau afe hake ai pē ia Kipi pea mo Naʻa, ko ena ʻoku mou kau pē moutolu he taimi tō ʻapo, pea tau toki foki mai Sateki. Lise, ko Lise. Kalisitiane kuo ʻā. ʻIkai au ke toe ai. Ne ʻasi mai hono ʻikai fakaʻofoʻofa. Tuku muʻa ke feingaʻi muʻa ke kiʻi lea atu muʻa e motuʻa ni. ʻIo. Lea hake foki. Kei hau ke u sio atu ʻoku ke kei moʻui. Tuku ke sio mai. Lisesi ka lise lahi. Mālō atu e maʻu e faingamālie. Pea ʻikai ke u maʻu e fuofua taimi pē eni ʻoku ou toki lava eni ʻo lea atu he Zoom. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu kimoutolu kotoa pē, ʻa e siʻi fanga tokoua mo e siʻi fanga tuofāfine. Hangē ko e meʻa ko ena ʻa e pastor ʻoku ou fanongo atu ki ai, ki he tauhi ko ena hotau holo pea mo e malaʻe vaʻinga. Naʻa mou manatuʻi maʻu pē ko Leimātuʻa ko ia pē ʻoku tokolahi taha ʻi, ko e kolo tokolahi taha, tokolahi taha ia ʻi Tonga na kātoa. Pea ʻoku mahalo ko ha kiʻi vahe 10 pē eni ʻe taha ʻe kau ki heʻetau fakataha mo ʻetau Zoom ko eni. ʻOku kei tokolahi ange ʻa e kakai ʻoku nau kei tuʻa. Ka ʻoku ʻikai ke meʻa ka ʻoku nau sio pē nautolu ʻi he Zoom, ʻi he pō kotoa pē ʻoku fai e Zoom, ʻoku nau sio mai. Ka ʻoku ʻikai ke nau kau mai ki heʻetau fakataha. Pea ʻoku totonu ke fuʻu pelepelengesi ʻaupito ʻa e taimi ko eni ʻoku fai ai ʻetau fakataha ko eni. Ke tau feingaʻi ʻa Leimātuʻa kotoa pē ke nau ala mai, pea tau kau fakataha ʻi he ngaahi meʻa ko eni ʻoku fai. Hangē ko e fanga kiʻi fakataʻemahino ʻoku faʻa hoko ʻi heʻetau femeʻaʻaki holo ko eni ʻi he Zoom. ʻOku fuʻu fiemaʻu ʻaupito ke tau fakaʻapaʻapa ʻi heʻetau lea, pea tau fetokaʻiʻaki. Ke ʻoua te tau hanga ʻo tuku hifo ha taha ʻi he taimi ko ia ʻoku tau vahevahe ai ʻi he Zoom. ʻOku fuʻu fiemaʻu ʻaupito ke tau feʻofoʻofani, pea tau ngāue fakataha. He ko ʻene sio mai pē ʻa e kakai ko ē ʻoku teʻeki ke nau kau mai, te nau loto leva ke nau hū mai ke tau kaungā tokoni ki hono langa hotau fonua. Ka hangē ko e ngaahi meʻa ko ena ʻoku hoko ko ena ki Leimātuʻa, ʻoku ou fanongo atu ki he meʻa ʻa e pastor. Ki he siʻi kakai foʻi fāmili ʻe 12 ko ena ʻoku ʻikai ke lava totongi honau vai. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻe ʻi ai ha foʻi māhina ʻe lava ke ʻoua te totongi vai ʻa Leimātuʻa. Kātoa, kātoa, ʻoua te tau toe toʻo. Pehē ko e foʻi toko 12. ʻOku ou fakaʻamu ke, ko e ʻuhinga ko ʻetau tokoni ʻoku fai. Ke tau hanga tokoniʻi ʻa e fonua kotoa pē ʻi ha foʻi māhina ʻe fiha ʻi he taʻu, ke nau siʻi lava kaka hake ai. Mālō. ʻOku ou tui ko e fāmili ʻe 12 ʻoku ʻikai ko ha fuʻu meʻa lahi ia. Ko e kiʻi meʻa lekeleka ʻaupito ia. Kapau ʻoku tau lava ʻo tokoni ki he kakai ʻo Leimātuʻa, tau ʻai kātoa loto Leimātuʻa kātoa ke nau siʻi taʻetotongi ha foʻi māhina ʻe fiha, ke siʻi tokoni kia nautolu. Ko e ʻaonga ia ʻetau tokoni. He ʻoku ou tui, neongo ko e toko 12, ka ʻoku tokolahi pē mo e siʻi kau faingataʻaʻia ia ʻi Leimātuʻa. Pea ʻoku ou loto pē ke tau hanga tokoni kātoa ʻa e ʻapi kotoa pē ʻi Leimātuʻa. Tatau ai pē ʻoku ʻi ai ʻenau sēniti mo e ʻikai ke ʻi ai ha sēniti. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke vahevahe tatau pē ʻetau tokoni. Mālō. Ko e konga ʻe taha ko ena ki he hangē ko ena ko hono tauhi ko ena hotau ʻapi. Pea ʻoku ou fiefia ʻi he fanongo ko ena kuo pole mai ʻa e kalapu ko ena ki he tauhi ko ē hotau ʻapi. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻe fai ʻa e lelei taha, ko e ʻuhinga kae lava hono tokonia atu ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu. Ko e taimi ko eni ʻoku mau fanongo atu ai ʻoku ʻikai ke fai ha tokanga ki hono tauhi, ʻoku hangē leva ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi, ʻoku hangē ʻoku ʻi ai ha kiʻi lēvei he taimi ko ē ʻoku ʻikai ke fai hano tokangaʻi. Ka ko e taimi ko eni ʻoku mau fanongo atu ai ʻoku tokangaʻi, ʻoku mau vēkeveke leva ke mau tokoni atu ko e hā ʻa e meʻa ʻoku fiemaʻu ke fai. Pea neongo pē ia ʻe fai he kōmiti. Pea ʻe malava pē ia ke pole pē ha fāmili ia, pe ko ha taha pē ia, ke tokoni atu he meʻa ko ia. Pea neongo ko e meʻa ʻe te tau fakatefito mei he kōmiti, ka heʻikai ke tau lava taʻofi ha taha ʻoku māfana, ʻe fai ʻa e ʻū tokoni ko ia ke langa hake ʻa e faʻahi ko ia ʻoku fiemaʻu Vivili ʻa e fiemaʻu. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē siʻi fanga tokoua. Hanga mai ʻi heʻetau Zoom. Ka ʻoku mau nofo heni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe te mau nofo ʻo faingataʻaʻia ʻi ha meʻa te mou tala mai. Ka ʻoku fiemaʻu ke ʻoatu ʻemau falala kiate kimoutolu ko ena ʻi Leimātuʻa. Ka ʻoku mau tui pē mautolu ko e fuʻu kakai lelei ʻaupito kimoutolu ʻa e kōmiti ko ena ʻi Leimātuʻa, fakataha pea mo e kakai ko ena ʻoku nau tokangaʻi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia te mau levei ai, ke hangē ko e lau ko ena ke ʻai e contract pea mo e ngāue ko ena ʻoku fai. Talu eni ʻetau tupu hake ʻi Leimātuʻa mo e lele pē ʻa e vai, haʻu ʻa e tama ʻo lele. ʻOku pau pē ke ʻi ai e ngaahi palopalema, ka ʻoku pau pē kuo mou ʻosi pāteʻi kotoa e ngaahi founga te tau lele ai. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha veiveiua ʻe taha ia, mo taʻefalala atu ki hoʻomou fakalele ko ia ʻa e ngāue. ʻOku mau fiefia ʻaupito, ka ko e ngaahi matavaivai pē, ngaahi meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ke tokoni atu, ʻoku mau fakaongoongo atu pē pe ko e hā ha meʻa te mou fiemaʻu. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu e kōmiti, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo Leimātuʻa mo e kau matāpule kotoa pē, ʻofa lahi atu ki he siʻi ngāue ʻoku mou fai, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē. Ko e hangē ko e meʻa ʻoku ongo mai, ke tokangaʻi ange pē ʻetau toʻutupu, ke nau ʻalu ʻi ha ngaahi hala ʻoku lelei. Koeʻuhi ʻe iku lelei ai pē hotau fonua he kahaʻu. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Mālō. Faifai ange, pea lava e motuʻa ko eni ke hū mai he pō ni. Ka mou manatuʻi foki ʻoku nofo pē ia mei hē ʻo fakafanongo mai pē ki heʻetau. Pea mahalo pē ko e fakamālō pē kia au, ko e ʻuhinga ko siʻeku taʻutu ai pē ʻi he pō kotoa, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke pehē ko haʻaku fie talai hanga mai ka ʻoku ou fiemaʻu pē ʻe au ke tokoni ko e ngaahi meʻa eni ʻoku ou nofo pē au ʻoku ou fiefia pē au ke fai e ngaahi meʻa ko eni. Pea neongo ʻo hangē ko e fakahua kimuʻa, ʻoku ʻikai ke u hū mai au ke ʻoatu haʻaku faʻahinga fakakaukau ʻe taha. Ko ʻeku meʻa pē ʻoku fai ko e pole pē. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ou lava, ko e pole pē. ʻOku ʻikai ke u hanga ʻe au ke pehē ʻoku ou hū atu au ke ʻoatu ʻeku fakakaukau, ʻikai. ʻOku ou muimui folau pē kiate kimoutolu pē. Fanga tokoua, fanga tuongaʻane. Pea ko e hangē ko ia ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa Solo, naʻe ʻomai foki e tohi ʻa Solo kimuʻa ʻi he ʻikai ke ne loto ke fai ʻemau kiʻi koniseti. Solo, ko e ngaahi fakakaukau ko eni ʻa mautolu finemātuʻa pea ʻoku mau fiefia pē kimautolu. Pea ko e meʻa ko ia ia ʻoku mau fiefia pē kimautolu ke mau tauʻolunga pea mau fakapale. Ko e ngaahi meʻa pē ia ʻa e kakai ʻoku ʻi ai ʻa e fakakaukau mo e ʻatamai lelei. Ko e ʻuhinga neongo ʻoku ʻikai ke ke loto ki ai, ko e ʻuhinga ko hoʻo sio, ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻoku ke fai, ko e ʻuhinga ko e tokoni ʻoku ke fai, ka ʻoku ʻi ai pē ʻemau fakakaukau. Pea ko e meʻa ʻe taha naʻa ku fanongo ki he fakamaʻaina ke kiʻi mīsini ko ena ko ē ʻe ua ko ē naʻe ʻave ai e kiʻi sēniti ko ē ki Tonga. Kiate au mo e fakakaukau, ko e māhina ka tuʻu te u hanga leva ʻo faʻo e puha 84. Pea ko e puha 84 ko ia, te u hanga leva ʻo faʻo ai ʻa e ʻū mīsini kini, mahalo ko ha mīsini ʻe nima, pea mo ha mīsini ʻa kosi. Mahalo ko ha mīsini kosi ʻe tolu. Mo ha fua pē ʻa e meʻangāue ʻe ʻaonga, ʻe lava ke, pea ʻalu atu hangatonu e puha ko ia ʻo ʻalu atu ki he langa fonua. Ko e meʻa ia pē ko ia ko ē te u hanga ko ē teuteu ke māhina ka tuʻu, ko e vaka ko ē māhina ka tuʻu ʻe ʻalu atu e fai ai. Pea kapau leva ʻe toe vave ʻi he uike ua hoko mai, ko e tokoni pē ia ʻa e kiʻi fāmili ko eni ʻo Kipiloti Kuila, mo e fānau, ko e mau kiʻi tokoni pē ia ke ʻoatu, ke fakalahi atu pē ʻa e ongo kiʻi mīsini ʻe ua ko ena ko ē, pea te u hanga leva ʻo toe ʻoatu ai mo e lolo, ke fai ʻaki ʻa e ngāue, pea te u ʻoatu ai mo e fanga kiʻi meʻa kosi, kosi e ʻakau mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku ou tui pē ʻe tokoni ia ki he anga ke ngāue ʻa e kau tangata. Fakafetaʻi. Fakamālō atu pē ki he kau tangata, ko e ʻuhinga ko e ngāue pea fakatapu atu pē kia Fotu, kātaki fakamolemole, ko e ʻuhinga he ʻikai ke u lave muʻomuʻa atu kiate koe, ka ʻoku ongo pē ia kiate au. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fai, ko e tokoni pē. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahino pē kia koe Leimātuʻa kotoa, he naʻa ku ʻi Leimātuʻa. Ko e kakai lelei ʻa Leimātuʻa. Ko e kakai lelei ʻaupito, ʻaupito. Pea ko e, ʻi he taimi naʻa ku kei Vavaʻu ai, naʻa ku fie tokoni pē au ki he taha kotoa pē. Kae hangē foki ko e lau, ko e meʻa kotoa pē, ko e ngāue ko ē ʻa e tangata, ʻe makatuʻunga pē ia mei he meʻa ko ē ʻoku ne fai. Pea ko e meʻa pē ʻoku ou lava, ko e meʻa pē ia te u lea atu ʻaki, pea ko e meʻa pē ia te u fakahoko. ʻOku ʻikai ke u, ʻi ai ha meʻa ia ke u pehē, ke u hū mai ko eni, ke pehē ʻoku ou haʻu au ko e ʻuhinga ʻoku ou fie, ʻai pē au ke u haʻu ʻo lea atu ko e ʻuhinga ko e ʻikai. Ko e ongo ia ko hoku loto, ʻeku ʻofa ko ē ʻi Leimātuʻa, he ʻoku ʻi ai ʻa e fānau ʻoku nau kelekele ʻi Leimātuʻa. Pea te u toutou ʻaʻahi pē ki Leimātuʻa. Pea ko e meʻa lelei ʻeku ʻasi atu ʻoku mou mata fiefia mai, he ʻoku ou fie tokoni ʻaki hoku loto, laumālie mo e feituʻu kotoa pē. Ko e hā e meʻa ko ē te u lava, ko e meʻa ia ʻoku ou fai. He ʻoku ʻikai ke u faʻa lava ke u fakamatala, ka ko e meʻa ko ē hoku nima te u fai, ko e meʻa ia ko ē ʻoku kau ni. Pea ʻoku ou ʻofa atu kia kimoutolu kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki kotoa pē. Hangē ko e meʻa ko ia ʻoku lave ki ai Kipi, ko e meʻa kotoa pē, ʻoku tau tangutu pē, ʻo tau sio pē, ʻoku tau ʻilo pē, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi Leimātuʻa. Pea ko e meʻa pē ʻoku tau fai, ko ʻetau siosio pē ha ngaahi tafaʻaki, ʻe lava ke ma tokoni ai, ko e meʻa pē ia te ma fai. He ʻikai ke u hū atu au ke u kau noaʻia au, ko e meʻa ia ʻa e kulupu ko ē, mo e meʻa ia ʻa e kulupu ko ē. Ko e meʻa pē ko ē te u lava, ko ia pē te u fai, pea ko e meʻa pē te u ʻoatu. Hangē ko e meʻa ko ē ʻoku ou toki tala atu, te u faʻo e puha 84, ko e meʻangāue ʻataʻatā. ʻA ia te u faʻo ki loto e mīsini kini, fakataha mo e mīsini kosi, ke ʻave atu ʻo tokoni. He ʻoku ou tui he ʻikai ke, te u ʻoatu mo e lolo, mo e ʻū meʻa kotoa pē. ʻE ʻaonga ki he anga e tauhi ko eni hotau kiʻi fonua. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha kiʻi falukunga tamaiki, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻapi he ngaahi kaungāʻapi, ʻoku ʻikai ke nau lava nautolu ʻo kosi honau ngaahi ʻapi, ʻoku ou tui ʻe lava leva e fānau ko ia ke nau ō ʻo siʻi fakamaʻa, he ko e halanga ia ki malaʻe vakapuna, mou monūʻia, ko e ngaahi ko Leimātuʻa, ko e mata ia ʻo e fonua. He ko e haʻu mei Tonga, Hahake, Noate, feituʻu kotoa pē, kuo pau ke ʻuluaki fou mai pē Leimātuʻa. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai ʻetau totonu, ke tau tokoni ʻi hono fakamaʻa ʻa e toumuʻa. ʻOku ʻi ai siʻi ngaahi ʻapi ʻoku liʻaki ʻoku nau ʻi muli ni. ʻOku ʻi ai ngaahi ʻapi ko e kau fineʻeiki, ʻoku ʻikai ke nau siʻi lava. ʻOku ou tui kapau ʻe ʻalu atu e ʻū meʻangāue ko eni ʻoku ou ʻoatu, ʻe tokoni leva ia ki he ngaahi ʻapi pehē. Kae kehe, ko e anga pē ʻeku fokotuʻu atu, pea ko moutolu hono fakaʻosi, ko ia pē. ʻOku ou ʻofa atu kia kimoutolu kātoa, ʻofa atu ki he kau fefine ko eni ʻoku tau ngāue fakataha heni, ko e meʻa ko ē ʻoku ou lea atu ʻaki, ko e meʻa pē ʻoku ʻi hoku loto, pea ko e meʻa pē ʻoku ou fai, pea ko e meʻa pē ʻoku ou lava. Ko e ʻuhinga ke u sio pē ki ha tafaʻaki te u ala tokoni atu ai, ko e meʻa pē ia te u fai. Ko ia pē ʻoku ou ʻofa atu kia kimoutolu kātoa, fanga Tongaʻane, ʻofa atu kia moutolu fanga tokoua, pehē ki Leimātuʻa kotoa, pea ko kinautolu ʻoku nau siʻi mamata mai, ko e ngāue ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe tuʻumālie he fonua ko eni. Kuo pau pē ke tau ngāue, ʻo kapau ʻoku tau fiemaʻu ha ngaahi meʻa ke tau maʻu. Ko e anga e ngāue he fonua ni. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe tuʻumālie. Pea ko e meʻa pē ʻoku tau fai, hangē ko e lau, tau lotu pē kia Sihova. Lotu pē kia Sihova ko e ʻuhinga ke ʻomai ha ngaahi ngāue. Ke fua ʻaki e ngaahi fatongia ʻo e fonua, mo e kakai, mo e feituʻu kotoa pē, ʻoku nau fiemaʻu tokoni mai maʻatautolu. Ko ia pē kiʻi lea, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia kimoutolu kātoa, fakamālō kia Solo, ko e ʻuhinga ko e fuʻu fatongia mamafa ʻoku ke fuesia, ʻoku ke ʻomai ʻo mau fetalanoaʻaki ʻi he meʻa ko eni. Meʻapango naʻe ʻikai aʻu siʻemau ako ki he ngaahi tafaʻaki ko eni. Ko e ʻatunga ia ko ē, ʻa e tā mai fafangu ko ia ki he ngaahi feituʻu kehe, ka ʻikai ke ʻomai ʻo tangutu ʻo sio ki he faiako. Saisai e motuʻa ko eni naʻe kiʻi aʻuaʻu ʻene ako. Ka ko e talaange ʻoua. Mālie. ʻOua ʻe pehē. ʻOua ʻe pehē, he ko e ngaahi lele fakataha pē kau taʻeako ia mo e tau ako, ʻoku nau kei fetakai pē kinautolu. Okay, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia kimoutolu kātoa, ko ia pē kiʻi lea, mālō. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Naʻa. Lea fakamāfana ko ia pea mo e ngaahi tokoni kuo fakahoko mo fakahoko ki Leimātuʻa. Mahalo ko e faingamālie ko eni te tau kiʻi ʻalu, ʻoku ou fakatokangaʻi naʻe ʻasi ʻa Holoka ʻi loto ni, ko e ʻuhinga ʻoku tau afe ki ai naʻa kuo ʻi ai ha meʻa fiemaʻu kimuʻa ke mālōlō mei heʻetau Zoom. Holoka, kiʻi fakamoʻui mai ho camera naʻa kuo ʻi ai ha meʻa te ke tokanga ki ai heʻetau project. Mo fakamoʻui mai ʻa e ho audio. Fakamoʻui mai mo e ʻotiō. Loka, fakamoʻui mai kā. ʻOi, ko ena moʻui mai. Moʻui mai kā. Ko ena moʻui mai. Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu. Kuo kamata ke tau polokalama he efiafi ni. Kae ʻatā ke hao atu leva he kiʻi foʻi efiafi ko eni kuo kei ʻā ʻo maʻu e tesi mo he efiafi ni. Ko e fakamolemole atu pē he lahi e liʻaki ʻetau Zoom. ʻOku ʻikai ke pehē ko e liʻaki ko ē ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe fai ka moʻua pe ko e mohe ke ngāue. ʻOku ou ʻā pē ʻo tali ki he Zoom. Tali, tali pē pea ʻuluaki mohe au ia ʻoku teʻeki ke kamata e Zoom. Ko e efiafi ni eni kuo ʻā pē noa au, mo check pē Zoom ko eni kuo maʻu he efiafi ni. Mālō. Kae kehe ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fai ka tokanga, ʻoku fiefia pē au ia he malangalanga ʻetau ngāue mo fiefia he ko ʻeku misi kotoa pē Zoom ʻoku ʻā he pongipongi ʻe taha, ko ʻeku meʻa pē ʻoku ou fuofua fanongo ki ai. Pea u toki fai ʻeku lotu. ʻĀ fanongo hoʻomou talanoa pea ʻoku ou fiefia pē au ia, sio atu ki he fanga tamai, fanga faʻē, fanga tuofāfine ʻoku mou ʻasi he efiafi kotoa pē heʻetau Zoom. Uike kotokotoa pē. ʻOku māfana ai pē au ia ai, pea neongo pē faʻa taimi ʻe taha faʻa tō kehekehe hoʻomou talanoa, ka ʻoku ou ʻosi ʻiloʻi pē au ko e talanoa pē ʻa Leimātuʻa. ʻOku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga kiate au, ʻoku mahuʻingaʻia pē au ia he loto lahi ʻa ʻAositelēlia nau tuʻu mai ke fakahoko ʻenau polotieki hoko. ʻOku talamonū atu au ia ki ʻAositelēlia ki he Palesiteni ʻAositelēlia kae ʻumaʻā ʻenau potungāue mo e kau maʻu lakanga mo e mēmipa kotoa pē ʻAositelēlia. Poupou kakato atu ʻa Sōleki ni ko hoʻomou meʻa kotoa pē ʻoku fai. Ko e hā pē hoʻomou tuʻutuʻuni mo tau fai ʻoku poupou kakato atu. Mau Taʻahine Kuini kae ʻumaʻā e ʻAmipasitoa mo e fānau ʻa e ʻAlonga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te mau fakafehuʻia. Fai pē moutolu e meʻa ʻoku mou loto ki ai, ko e talitali pē ʻinasi ko e ʻalu atu ia. Fiefia pē ko ʻetau lava ke tau tuʻu fakataha ʻi hotau ngaahi uma ʻo tokoni ki Leimātuʻa. Meʻa pē ʻoku ou fiefia au ia ai. Ko e fanga kiʻi fakamatala lelei ʻo e fanga ʻangolo mo ʻofa mo meʻa, ko e fuʻu meʻa faka-Leimātuʻa pē ia ʻoku te mou toʻo moutolu. Ko e meʻa pē ʻoku tau anga ai tautolu ia. Ka ko e taimi pē foki ʻe ala ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe taʻeala. Ala kotokotoa pē. ʻOni. ʻOku fiefia pē au he ʻoku hū mai he efiafi ni ko e fuoloa e misi ʻetau polokalama, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa. ʻOku nau toki fanongo pē he lipooti e fakafehuʻi e vai. Ka ko ena naʻe tali pē he Taʻahine ʻAmipasitoa, fakamālō atu ki ai. Ne siʻi tauhi atu homau tafaʻaki. Fakapapau pē te ʻi ai ha fehuʻi, ko eni ʻoku ou kei ʻāʻā pē. Leveleva e malanga, ʻofa atu kiate kimoutolu. ʻOfa atu. ʻOfa atu, mālō. ʻOfa. ʻE, Salesi, mālō ʻaupito, ko ena te mau kiʻi afe atu kia koe Salesi ki Maui. Ko ena ke ʻāʻā mai. Mālō ʻaupito Solo, fakamālō. Mei ke ʻamanaki fale au. Tupu ʻo kau pē siosio. ʻOfa atu pē ki he mātuʻa kotoa pē, ki he fakaʻamu kotoa pē, he ope, Nuʻusila, ʻAositelēlia, pehē foki Tonga. Meʻa pē ko e ke ʻasi mai Tonga ʻoku kiʻi fuoloa ʻenau puli. ʻA ko e tau fesiofaki. ʻOi, ʻoku tau fiefia pē tau kei maʻu e moʻui. Nau moʻua ʻenau koniteina. ʻIa, ʻo atu mo mau kiʻi motu. Kovi ʻenau ʻinitaneti. Mau sai pē, sai pē mau kiʻi kāinga eni. Mau Mai ki meʻafakaʻeiki ko e fāmili e hoa e kuini. Kui Teutanu. Mo e kiʻi motuʻa pē taha mei Vavaʻu ka mau sai. Ko e ʻikai ke puke ha meʻa, ko e puke pē. Ko e mahaki ʻo homau fonua ni ʻoku ʻalu ʻaupito ki lalo, sai ʻaupito, ʻoku ava e meʻa kotoa. Motu ni foki ʻemau anga moʻui pē ʻa e kau tuʻa. Pea kuo kamata ke nau, naʻe hanga foki he kōvana ʻo Hauaiʻi ni ʻo kiʻi taʻofi e kau tuʻa ke ʻoua te nau fuʻu haʻu. Ko eni kuo fakaava e matapā, pea kuo lahi e haʻu, kuo kamata ke pisi e motu ni. ʻOku mau sai pē, sai pē ki he fonua ʻa e mātuʻa heni. Mālō. Ko e kiʻi fehuʻi atu pē Solo, kuo kamata fai ʻetau ngāue ʻetau vai ʻafē. Ko ena kuo aʻu ʻetau mīsini ki Tonga. Ko ia. Mālō ʻaupito, ko ʻetau konga ko eni ʻoku toe, ko e foʻi uta pē, ko e foʻi uta pē taha ʻoku toe ke ʻave. ʻA ia ko e nāunau ia naʻe ʻota mai ʻe Kutusi ki he kautaha ʻi Nuʻusila ni, ke fakahoko hono ʻave. Pea ʻoku mahino mai eni he uike ni mei he kautaha, ko e toenga ko ē, ko e konga ia e uta ʻoku taʻofi ia he Kōviti, e ngaahi kautaha naʻe tāpuni nautolu ia, kautaha ʻi muli. Ka ʻoku mahino mai eni ʻe toki aʻu mai konga ia ko ia he uike ʻuluaki ʻo Tīsema. Pea naʻe fai ʻa e lea mo nautolu ke ʻomai e lisi ko ē kuo ʻosi maʻu, ke ʻave ki he kuini pea mo e Sōleki ke nau sio ki ai, kapau ʻoku nau loto ke fakafolau e lisi ko ia, pea fekau e kautaha ke fakafolau e lisi ia ko ia, ʻa e meʻa ʻoku maʻu ki Tonga. Kae tuku pē meʻa ko ē toki maʻu ʻi Tīsema, ke toki vakaiʻi he taimi ko ē ʻe aʻu mai ai. Pea kapau ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke maʻu, ko ha meʻa ia he stage 3 pe stage 4 ko ē ngāue, pea kamata leva e ngāue ia he ʻū meʻa ko eni kuo ʻosi maʻu ko ē ki Tonga kakato ki ai. Ka ko ʻene tuʻu ia he taimi ni naʻe talamai ʻe he taʻahine fefine te ne hanga ʻo seni mai pē ʻa e lisi ko ia, ʻi he ʻaho ni pe ko ʻapongipongi, ka ne teʻeki ke maʻu ha meʻa nautolu he ʻaho ni, ʻoku ou tui pē ko ʻapongipongi. Pea ʻe ʻave leva ki Sōleki ke nau fai tuʻutuʻuni ki ai. Mālō. ʻOfa atu kimoutolu. Ko ia. Mālō Solo. Ko ia. Ko ena ʻoku ʻatā atu pē, ko ena ʻoku tau kiʻi tokolahi mai loto ni. Ka mou lea mai pē ko ena ʻoku tau tokolahi, ko ʻAmelika pē foki ʻoku tokanga ki ai ke anga hanau faingamālie ke nau lea mai ko ʻenau tuʻuapō hengihengi ʻenau taimi. Ka ko e toenga ko eni sai ʻa Nuʻusila ni mo ʻAositelēlia, ʻoku tau kei efiafi mo Tonga. ʻOku ou leʻomatua ʻoku mahalo ʻoku nau fanongo mai pē ka ʻoku ʻikai ke moʻui mai ʻenau kemera. Mahalo pē naʻa ko ʻenau ʻinitaneti. Hangē ko ē naʻe talamai he uike kuo ʻosi naʻe vaivai ʻenau ʻuhila. Mahalo ko e uike ni ʻoku vaivai ʻenau ʻinitaneti. Ka ʻoku mahalo ʻoku nau lava pē, ʻofa pē kapau ʻoku nau fanongo ʻoku sai ʻaupito ko ē ʻoku nau lava pē ʻo fanongo mai. He ʻoku nau ʻi loto ni pē. Ka ko ena ʻoku ʻatā atu pē ke mou lea mai ko ena ka ʻoku toe ʻi ai ha toe ngaahi meʻa foʻou ke tau fanongo ki ai. Fēfē ʻetau, ʻoku kiʻi anga faingamālie ki he ʻōfisa fetuʻutaki mei ʻAositelēlia, ko e ʻuhinga naʻa kuo ʻi ai ha ʻū fakataha ena ʻe update ʻa ʻAositelēlia. Pea kapau ʻe ʻikai ke ne ʻilo ha, kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai ha lipooti mai, pea ʻoange kia Nesi naʻa ku ʻilo Nesi. Ai, ai. ʻE pau ange lipooti ʻa e Palōnesi ʻe Solo. Holani, te mau kiʻi afe atu kia koe Holani, ke naʻa kuo ʻi ai ha update mai mei ʻAositelēlia. ʻE fakamoʻui mai pē hoʻo ʻotiō Holani. Holani, fakamoʻui mai. Mālō ʻaupito, ʻe Solo. Kole pē ke u hūfanga atu muʻa he tala fakatapu ko malumalu e fonua kae fai ha kiʻi pōtalanoa ʻi ʻAositelēlia. ʻOfa atu kiate kimoutolu hono kātoa, kae pehē ki he ngaahi tamai, tau kau mākau, kae pehē ki he mātuʻa kotoa pē, tau fale ni toni. Ko e ha meʻa lahi ʻi ʻAositelēlia ni, ʻi heʻetau tupu ko ē mei he toki ʻosi. Ko ʻAositelēlia ni, ʻoku hoko meʻa, toki hoko meʻa lahi, toki toko uike tolu. Toki lava leva ke mau tuku atu ʻemau ongoongo ki heʻemau polosesi ko ē ʻo e fai ngāue ki ai. Ko e kiʻi ongoongo pē ki he fonua, kuo kātoa e ʻū vāhenga kuo kamata ke fakaʻatā e ngaahi fakatapu ki ai. faʻahinga lahi ʻAositelēlia ni. Ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ngaahi kiʻi maʻu atu ʻa e ngaahi meʻa fakaʻeiki pē mei he ngaahi fāmili ko eni ʻi ʻAositelēlia ni, ʻo tautefito ki hotau kāinga. Fiefia lahi ʻaupito e ngaahi fāmili, e taimi ni kuo fakaʻatā pea mo e feʻaluʻaki, ʻa kuo lahi e ngaahi fāmili mo e ngaahi komiunitī kuo kamata e feʻaluʻaki pea mo e fetokoniʻaki ʻenau ngaahi meʻa fakaʻeiki kinautolu. ʻOku kei fai pē e talanoa ʻemau kōmiti, teʻeki ke mau maau. Ko ʻemau ō mai pē ʻa mautolu ki heni, ko e ʻuhinga ki heʻetau talanoa fakaʻeiki kitautolu. Pea mo e poupou ki heʻetau ngāue Leimātuʻa, pea mau ʻofa lahi atu ki he fakamālō lahi ki he kōmiti vai ki Leimātuʻa, pea pehē ki ʻAmelika lahi, mo e kei takai hono feinga ʻetau ngāue ko eni ke fakahoko, mo ʻemau poupou atu ki he ngāue ko ia ʻoku fai. Ko e poloseki ena ʻAositelēlia ni, ʻoku ʻiloʻi pē, ʻoku haʻu pē ʻo fakamalanga atu ko e kumi pē ʻa e poupou. Pea hangē ko eni ʻoku ou fanongo pē ʻoku mou meʻa mai ʻaki he efiafi ni, ʻe kamata ke mou fiefia he sio ki he fānau. Ko e ngaahi meʻa ena ʻikai ke kau, ʻikai ke kau ʻi he fakakaukau ki muʻa. Ka meʻa mālie mo ʻoku haʻu ʻo malangaʻi atu, ke tō lelei atu kia moutolu. Ka ko eni hanga mai leva eni ʻo poupou, ʻoku mau fakamālō lahi atu. Mālō lahi atu, lahi ko e mahino ia, kuo pau pē ke tau hanga ʻo langa, ko ʻetau langa, ko ʻetau langa, ko e kakai ʻo e ʻOtua. Ko e ʻOtua ia, ko e kelekele ia. Ka tuku ia ʻa e ʻOtua. ʻOni. Tautolu, ko ʻetau nofo langa e siʻi kāinga, ʻoku tau Leimātuʻa, ngaahi fiemaʻu lalahi pē mei ai. Pea ko ia ko e uiui pē he taimi ni, ʻe Solo, siʻi ʻemau nofo ʻi loto Senē ni, pehē ki ko Militula, mo e meʻa pē ʻoku nau kau mai pea mo e vāhenga ko eni ʻo Nesi. Ka ʻoku kei lahi pē ʻa e ʻū vāhenga ʻi ʻAositelēlia ni, ʻoku mau siʻi fakaʻamu ke nau ala mai, ʻo kau ka ke mau kaungā kau, ia ke nau fetuʻutaki mai, ke mau, ke Viliami, ke Taloni. Ko ia ke fetuʻutaki mai kōmiti ka ni ʻo nau vā. Ia ʻoku pehē ʻa e kole, ka mou fanongo mai, ke mou fakamolemole ʻo fetuʻutaki mai kia Viliami, ko ʻemau sea, ko ʻemau sekelitali, ke fai ha fetalanoaʻaki mo kimoutolu. Kae kehe, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Fakafofonga atu ʻemau sea, ki he siʻi Taloni. ʻOku ʻikai ke nau lava mai he efiafi ni. ʻOfa kiate kimoutolu mo e efiafi ni. Mālō ʻaupito, pea mālō mo ʻemau faingamālie. ʻOfa atu kimoutolu. Mālō ʻaupito ʻe Holani, ʻa e lipooti ko ē mei ʻAositelēlia, fakafiefia ʻaupito e ngāue pē mei ʻAositelēlia pea mo ʻetau project ko ē, ʻoku kei taimi lahi ʻaupito pē ke lava ke tau fakamāʻopoʻopo ki he tuliki ko ē ke fai e maau ʻetau project ki he taʻu kahaʻu. Ka te u toe foki muʻa ʻi he faingamālie ko eni kia Holoka ki Sōleki, mālō ko e kiʻi meʻa kuo ngalo ke fakahoko mai, fekauʻaki pē mo ʻetau project. Loka, ko ena ʻoku foki atu kia koe. ʻIo, ʻe fakamolemole pē te fakafoki mai taimi. Kuo ʻosi mahino eni ʻoku ava ʻa Nuʻusila he uike ʻaho 29 ʻe fakaʻosi mai nani, he uike ni. Pea ava Fisi ʻaho 19. Ka ko e ʻuhinga ʻoku te foki mai ko ʻeku kole ki ha taha pē heʻetau kau paipa ko ē ʻi Leimātuʻa ko ē ʻi Tongatapu. ʻOku fanongo mai ki heʻetau Zoom, tautautefito ki heʻetau fakafofonga loea. Pe ko ha taha pē kuo ʻi ai haʻane connection ki he MEIDECC. Vaʻa ko eni MEIDECC ko ē ʻa Tonga, ʻoku Minisitā Poasi Tei. Ko nautolu ʻoku ʻosi maʻu information he ʻaho ni ko nautolu ʻoku nau pule ʻi he fokotuʻutuʻu ko ē folau haʻate ʻalu atu mei muli, mei ʻAmelika ni ki Nuʻusila, koneki ai ko ē ki Tonga. Kapau ʻe lava ha taha koneki au mo ʻeku kau folau, te mau lava ʻalu atu ki Tonga. Mei Tonga. ʻOku ou feinga atu mei heni ki Tonga, ʻoku ou feinga atu ki Mali ʻo Tiueti, ko e tali tatau pē ʻoku ʻomai. Ka ko ʻeku kole, tautefito kia Viliami Uasike, ko ha taha pē heʻetau kau tama ʻi Leimātuʻa ʻoku nau nofo ʻi Tongatapu, kuo ʻi ai haʻane fakaofiofi ki he vaʻa ko eni MEIDECC, ha taha ʻoku nau maheni, fakamolemole kiʻi koneki atu kimautolu ki he faʻahinga folau pē ʻalu atu, faʻahinga taimi pē ʻi Tīsema, te mau lava ʻalu atu. Ko ia pē, mālō. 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 ʻA ia ʻe Loka, fakafuofua ko e toko fiha? Ko ʻene tuʻu ko eni naʻa ku kole pē au ia foʻi tama pē taha ke ma toko ua. Ko e fiemaʻu pē foʻi tama taha ke ma toko ua. Pea ko e kiʻi foha ko ē ʻo Ngolea ʻe toko tolu hifo ʻaki ʻalu hifo. ʻA ia ko e foʻi toko tolu ko ē ke kole? ʻIo. Ok. ʻIo, sai ka e fai ki ai homework. Naʻa ko e weekend kakato ʻoku ou fetuʻutaki ʻi Tonga holo pē Tonga. Ko e meʻa ʻoku nau ko e fie ʻalu ke kau atu mo e faingamālie ko ia. Mālō, mālō ʻaupito ia. Mālō ʻofa kapau ko ia. ʻIo, ko naʻa ku fetuʻutaki ʻi Tonga, mei he weekend kakato ko ē. Ko e tali ʻoku mimi ʻomai mei he tokotaha mei Tonga kotoa pē mo aʻu ki he kau folau naʻa nau ʻalu atu mei ʻAmelika ni ʻo foki. Ko e meʻa naʻa nau feedback naʻa nau ʻomai, naʻe fakafou ʻenau kole ʻi he mate. Ko nautolu ʻoku nau puleʻi e folau ko ē, koneki mei Nuʻusila ki Tonga. Pē mo ke fetuʻutaki mai ka ma fetuʻutaki maua mo Naʻa mo Nesi ia Poasite. ʻOku toki maʻu e foʻi meʻa ko ē he ʻaho ni. Foʻi tali ko ē. ʻI meʻa ko ē ke taʻe ʻa e foʻi visa ko ē ʻalu hangatonu ko ia. ʻA ia, ʻoku ʻi ai foki ʻenau meʻa ko ē, MEIDECC, ʻoku ʻi ai ʻenau website, ʻoku nau fakaʻatā mai ki muli ke mou fai mo mou hanga leva fakafono homou hingoa ki loto ʻo tuku pē ai pea toki taimi ko ē fetuʻutaki ai e ʻamipasitoa mo hai ko ē ʻi Tonga. Te nau fehuʻi leva ki ai pe ʻoku mou ʻosi fakafonu homou hingoa. Pea ko e te ne talaange leva ʻio kuo ʻosi fakafonu, kuo ʻosi maau pē homou hingoa ʻi loto he lisi ko ē ke foki ki Tonga. Pea ʻe vave leva ʻenau hanga ko ē ʻo fakahū mai ki loto. He website ē, Tolo. ʻIo, te sai pē te u toki send atu e website ki ʻIo, ok. Mālō. Mālō. Naʻa ku ʻatā pē ke hoko atu e kai. Mou lea mai pē ko ē naʻa ku ʻatā pē ke mou talanoa mai. Solo ke u kiʻi lea atu ē. ʻIo, ʻio, hū mai lea Feinga. Mālō Feinga. Ke fakamalumalu atu pē ngaahi tala fakatapu kuo kamata ke tau paenga ni, tau loto fale, pē ke u kau atu pē fiefia he tau femātaaki he efiafi ni, ʻofa e ʻOtua, fakalelei meʻa hono kotoa pē, ke fakalelei pē ʻa Fotu mo tau fonua, pea kia kitautolu ʻa e ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani pea tau fehaʻaki. ʻO feongoʻaki mālie pē meʻa kotoa. ʻOku ou fakamālō atu pē ki he ʻamipasitoa mo e kau fefine he kiʻi sangasanga naʻe fai kuo ʻosi. Ka naʻe tonu foki Solo, naʻe tonu, naʻa nau talaange, tonu ke nau totongi mai nautolu ka mo ʻofa. Mo meʻa he ko e kiʻi polokalama ʻa mautolu mo Hōlani mo ʻofa meʻa ʻe fia. Ko e polokalama eni ʻa e fonua eni taimi ni. Ka neongo ia, naʻa loto pē ke fai tokoni pea ʻoku fakamālō lahi atu he lava e kiʻi fatongia ko ia ki he hoa ʻo Solo. ʻOku kiʻi meʻa pē ʻoku ou tokanga atu ki ai Solo, kae ʻumaʻā Loka mo kimoutolu kotoa pē. Hangē ko e meʻa ko eni fekauʻaki mo e tau talanoa naʻe fai kuo ʻosi. Ko e fakaʻamu pē telia naʻa taki halaʻi. ʻOku mau hanga mei Nuʻusila ni ʻo fakafehufehuʻi ʻa e ngāue ʻoku tau fai. Naʻa mou mamata tonu pē ki he fehuʻi naʻe tuku atu ko ē ʻemau sea, ko e fehuʻi fokotuʻu fakakaukau atu, ke tānaki atu. Pea ʻoku ou tui ko e mahuʻinga ia ʻetau fekauʻaki, ko ʻetau fetokoniʻaki mo fepoupouʻaki, ha meʻa ʻe lelei mo langa hake ai ʻetau ngāue. Telia naʻa taki halaʻi ʻoku mau nofo mei Nuʻusila ni ʻo fehufehuʻi atu ʻetau ngāue ki he fai. Mole ke mamaʻo. Naʻe fakaʻasi atu pē heʻetau meʻa ko e fokotuʻu fakakaukau. Koeʻuhi ko e fakakaukau ko ē naʻe maʻu. Ko e vai ko ē tokoni ʻa Siapani naʻe fai ki hotau vai. Naʻe ʻikai ʻi ai ha sitopu ia ai. Ka ko e ʻuhinga ia ko ē ka pā e vai tuʻuapō kuo pau ke sio e kau palama. He ʻoku ʻikai ha feituʻu ia ke tāmateʻi ai e vai. Ka ko e mahuʻinga ia ko e fokotuʻu fakakaukau ko ē naʻe tuku atu. Ka naʻe pehē ʻi mole ke mamaʻo ko e mau hanga fehuʻia ʻa e ngāue ʻoku fai he ʻamipasitoa mo e kuini mo Loka meʻa. Ko e ʻoatu pē he fokotuʻu fakakaukau ia naʻe fai atu he sea, ko e tānaki atu pē. Pea hangē naʻa telia naʻa faifai kuo takihalaʻi pea maumau ʻa ha loto. ʻO pehē ʻoku ʻi ai hano fakafehuʻia e ngāue ʻoku lele māfana pea mo lele lelei he tau fononga ʻoku fai. Ka ʻoku ou fakamanatu atu pē ki hotau loto fale ni, ʻoku mahuʻinga pē ʻetau fepoupouʻaki. Tokoni pē ia ke, pea mo e tonu ʻetau maʻu ʻo telia naʻa ha faʻahinga loto pe ko ha faʻahinga tupunga ʻe maumau he fononga ʻoku tau fai. Pea hangē foki ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa Hōlani. ʻOku fui fakatonutonu atu pē kia Hōlani. Hōlani, ʻoku ʻikai ko e mau poupou atu mautolu ki ʻAositelēlia ko hoʻo hū mai fakamatala mai. ʻIkai. Mau poupou pē mautolu ki ʻAositelēlia he meʻa ʻoku mau tui ki ai ʻoku tau fai. Kātaki Hōlani. Toʻo hoʻo fakakaukau naʻa pehē ke hanga taki mautolu fakalotoʻi mautolu ke mau tui atu kia koe. Mole ke mamaʻo ha mau teitei tui atu. Kuo ʻosi tala mai ʻe Mafi, ko koe mo fetaiaki, ʻoku ʻikai ke mo kau muʻa ha meʻa ʻa ʻAositelēlia. Ka neongo ia, ko ʻeku fakaʻamu pē au ia Solo ke tuku atu pē kiʻi fakakaukau ko eni. Naʻa faifai ʻoku ʻi ai ha loto pehē ʻoku tau nofo fakafehuʻia. Ngāue fai ʻa Sōleki, ʻoku fai falala ki ai. ʻOsi toutou fakamahino pē ʻe Solo, mo e meʻa, ko ʻetau fakafofonga lao, ʻetau kanititeiti Viliami, ko ia ʻoku ne fai e meʻa kotoa, ʻoku fai pē falala ki ai ka naʻe ʻuhinga pē fokotuʻu fakakaukau, naʻe toki fakaʻosi atu ʻaki he sea ko e tānaki atu. Pea naʻe fakamahino mai pē ko ena he ʻamipasitoa ʻoku ʻosi fai e ngāue ʻoku ʻi loto kotoa, ka ʻoku ou tui ko e meʻa pē ia. Naʻe mole ke mamaʻo ko ha fokotuʻu naʻe fai atu ʻoku toe fehuʻia. Ka ʻoku mahuʻinga pē foki ke tau fakatokangaʻi ko ʻetau ngāue ke ʻaonga, pea tolonga fuoloa, pea mahuʻinga leva hotau ivi. Pea ko e anga pē ia fokotuʻu naʻe ʻoatu, pea ʻoku mau kei poupou peseti 100 atu pē. Naʻa mou meʻa pē ke fakamatala paʻanga naʻe ʻoatu. Naʻa mou ʻomai homau kiʻi ʻinasi. Ka naʻa mau ʻai mautolu ʻo toe liungaua he ʻinasi naʻa mou ʻomai. Hanga ia ʻe mau loto ʻa e fatongia ko eni naʻa mou tuku mai maʻa kimautolu. ʻAi ke liunga tolu. Hali siʻi ko toki ʻai he meʻa ko eni hoko ke liunga tolu. ʻIo, ē, Solo. Tokoni atu pē ia Solo, mālō. Ko ia. Solo, kau te kiʻi hao atu, ē. Ko ia. Solo, kau te kiʻi hao atu. ʻIo. Ko e fakamolemole atu ē Nuʻusila. Naʻe pehē ʻoku ke ha tafaʻaki ʻoku ʻi ai ha meʻa pehē, ha levei pē. ʻOku ʻikai ke fuʻu, naʻe ʻikai ke fuʻu toʻo ʻe au ʻeku lea ki he tafaʻaki, ko e toʻo pē au ia ko kia koe pē ia mo ʻofa mo fakamataliʻiliʻi koe kau tamase. Ko e tafaʻaki ia ʻoku toʻo ʻe au heʻeku lea. Ko e ʻuhinga ʻaʻaku, ko e ʻuhinga ko ha meʻa ki he, ko ʻeku lea ki he vai mo e meʻa. Ko e ʻikai ke fuʻu tokanga au ke fehuʻi ke lea ki he vai mo e meʻa. He ko e ʻuhinga naʻe kamata mai ʻetau project ko ia naʻa mou kole mape mo e meʻa pea naʻa nau ʻosi ʻoatu kātoa e mape. Kātoa mo e palani fai ngāue, silini, sitopu vai, kātoa meʻa ko ia ʻoku ʻi loto mape kātoa pē. Fokotuʻutuʻu hono fai ngāue ʻoku ʻi loto pē he mape. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ia ʻe puli ia pea ʻoku ʻikai haiki ha meʻa ia ai. Ka ʻoku fakamolemole atu pē Nuʻusila naʻe pehē ʻoku fakafehuʻia kimoutolu he pehē ʻoku mou taʻefakafalala. ʻIkai, ʻoku fakamataliʻiliʻi atu pē ʻaku ia kia koe pē ia mo ʻofa mo nofo fakamataliʻiliʻi ʻAositelēlia. Mālō. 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 Mālō, fakamolemole kau, tau lea. Tau faiva, e foʻi faiva ʻe taha. Pea tau hū mai pē ʻo talanoa kehekehe kātoa. Tau hū mai tautolu ko e foʻi faiva kalate, ʻoku kehe pē talanoa e tama ko ē, kehe foʻi faiva naʻe sio e tama ko ē. Ko e foʻi faiva pē ʻe taha naʻa tau fanongo ai. Ko ia. Mālō, ʻia Pastor. Ko e tokanga pē au ki he meʻa ko ena naʻe siʻi fakahohaʻa mai ai hoku kiʻi tuongaʻane ko ena mei Nuʻusila. Fakamolemole, ʻAla, ʻoku ʻiloʻi pē ko koe pē naʻa ke ʻosi tala mai e meʻa ko ia ko Lama, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e toe ʻita mo e meʻa. Ka lea mai ha taha ia ʻoku tuku noaʻi pē ia. Pea ka meʻa ia ʻoku ko ia ʻoku fakamolemole atu kia koe he ko e talanoa eni ʻa e kau Lama. Ko ia ʻoku kole fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe fakalavealoto. ʻA ia faitoʻo. Pea ʻi ai tolonga ia. Mālō, mālō. ʻE, Pōketi, ē? ʻOfa lahi atu kia Solo, ʻoku ʻikai ko ha tokanga atu eni ia pe ʻoku faʻaʻita, ko e feinga pē ʻaku ke fakamaama atu. Naʻe fanongo pē he ko si naʻe pē ki mama. Ka ko e feinga pē ʻaku ke fakamaama atu e fakakaukau telia naʻa ku ʻi ai ha loto ʻe tataka ai. Hangē pē ko ʻetau kamata he efiafi ni. Longo teme ni ke ʻai loto. Longo teme ko e fonua ē ʻoku pau. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō, kau tama. Fēfē ʻa Waikato, fēfē ʻetau langa fonua ʻa Waikato. ʻO Waikato foki kehe ʻenau langa fonua ʻanautolu, ʻoku nau feinga paʻanga pē nautolu he uike kotoa pē. Pea ke toe tali nautolu ke toe toki ʻai. So, ʻosi mahalo ko e taimi ni ʻoku ʻosi lava honau ʻinasi nautolu he taʻu ʻe ua ka hoko mai. Vilivaka, mau kiʻi afe atu kia koe, ko ʻuno ke fakafofongaʻi mai Waikato. Ko ia. ʻOfa atu Vilivaka. ʻOku ongo atu Solo. ʻIo, ongo lelei ʻaupito. Ongo lelei. ʻIo, ʻoku kimuʻa ke fai ha kiʻi lea, ʻoku fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi. Tau toloi mai ʻetau moʻui, faifai pea tau toe aʻusia ʻa ʻetau polokalama mahuʻinga ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia Solo ʻe fai ki ai ha tokanga, ko e fiefia pē he tau femamataʻaki. ʻA Sateki. Ka ʻofa, feinga mo e kau fefine ko ē. ʻOku fiefia pē ke talatalanoa atu pē mei he funga vai, vaitafe Waikato. ʻOku mau neongo ʻa e fuʻu faingataʻa ʻoku ne ʻahia ʻa tau māmani ni ngaahi ʻaho ni, ʻa e fakafetaʻi pē ʻoku mau malu pē pea mau hao pē. Neongo ʻoku mau kei nofo pē he lēvolo 3, ka ʻoku mau hao pē. ʻOku fakafofongaʻi atu ʻemau sea mei Waikato, ʻia Moli, ki he Mauangi ko Sasa Kava Moungaʻone. Ki heʻemau sekelitali ko Melesi Noveti. Ki heʻemau tauhi paʻanga ko ʻIunisi Katoa. ʻOku ʻi ai meʻa mahuʻinga ia Solo heʻemau nofo atu he funga Waikato ni. Mālō. Hangē pē ko ē ko hoʻo lave ko ē he uike mai ko ē, ko Leimātuʻa pē mo Waikato ʻoku ʻi ai manga ono. Mālō. ʻAua. Ko e loto ko ia ʻoku fai ʻaki ʻemau ngāue Solo. Ko ʻemau ngāue ko ē ʻoku fai heni. Ko e ʻuki ko ē ʻemau kiʻi feinga paʻanga ʻoku kau mai e Leimātuʻa, pea mo e meimei Leimātuʻa, mo e meimei kau ki Leimātuʻa, ʻoku kau kotoa mai ia. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻi ai haʻamau fakataha, ko e kiʻi kau mau lakanga pē ia. ʻO ʻale pē ia ʻoku ʻuki atu ʻemau feinga paʻanga, kau kotoa mai pē ia. ʻOku ʻikai ke pehē ka ko e taimi ko ē ʻoku mau fakataha ai, ko mautolu pē ia kiʻi kau mau lakanga ʻoku fai ʻemau fakataha. Tā ko e hā pē ko ē ʻemau tuʻutuʻuni, ko e hā pē ko ē meʻa te mau fai, ko ia pē ia, ʻoku loto lelei pē ki ai. Pea ko e kiʻi talu ʻemau ʻosi eni ʻemau ongo feinga paʻanga ʻe ua. Pea ʻoku hokohoko pē ʻoku mau fai ʻemau kiʻi palupalu ʻa mautolu tuʻo taha he māhina. Uike ua kotoa pē māhina. Pea ko e kiʻi palupalu ia ko ia Solo ʻoku kau kotoa mai ai pē ia ki ai. Uomi pē finemātuʻa, laku mai pē ʻenau holo he inu kava pea nau ō ki honau ʻapi. Ko e tanutanumaki pē ʻa e kiʻi lepa ko eni ʻa Waikato. Pea ʻoku ʻi ai ai ʻa e fiefia pea mo e māfana ʻi he loto ʻi Leimātuʻa. ʻOku fai he kāinga Leimātuʻa ʻi heni. Ko e taha e meʻa fakafiefia foki Solo kau ma pasitoa pe ka Sateki. Mālō. Ui ko e aʻu ʻetau meʻangāue naʻe fai pē ʻetau fakaʻamu mo ʻetau vīsone, pea fakamohe pē mei ʻulu. Kae fai ʻetau ngāue, kuo tau sio mata kuo ola e ʻuluaki feinga. Kuo aʻu hotau ivi ki he Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻetau moʻui, ke mahino ai ko e hokohoko mai ko ē ʻetau ʻū meʻa ko eni ʻoku hoko, ʻoku ou tui lahi au Solo, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe lahi. ʻOku faingofua pē meʻa, ʻoku fakaʻamu mai pē ki fonua lahi pē ki ʻAositelēlia, ke mou maʻu mai lotoʻi Waikato. Ke fai ʻaki ʻetau ngāue. ʻOku ou tui pē ʻoku tau ʻinasi kotoa pē ʻe tautolu ia ai ʻi heʻetau fengāueʻaki ʻi he, ʻoku ou tui hangē pē ko e meʻa naʻa ke lave ki ai Solo, lahi hono fehuʻia, ko e hā ʻoku malava ai pē ʻe Leimātuʻa ia e ngaahi meʻa. Pea leva e ngaahi fakakaukau ko ena mo e ngaahi meʻa ʻoku tuku mai ke tau fai ki ai ʻetau feinga. Ka ʻoku tau feinga pē mo tau pehē loto pē ke ʻe Leimātuʻa mai eni. ʻA e ngaahi faingamālie mo e ngaahi vīsone, kau ki he lelei he kahaʻu, ka ʻoku tau tui kotoa pē ke ʻinasi ai hotau fonua tupuʻanga. Ko ia ai, fakamālō lahi atu ki he kau fefine. Hangē ko e fefine ko ena ʻoku ʻi ai ʻene meʻaʻofa mo hono fāmili, ʻoku ou tui ʻoku fakamāfana. Tau fakamālō ki he ʻEiki heʻene foaki mai ʻa e ngaahi loto pehē ke fai ʻaki ʻetau langa fonua. ʻIkai ke lava ha langa fonua ia ʻo fai ʻaki ha loto veiveiua mo tātala. Moʻoni. ʻOku ou tui ko e loto Leimātuʻa ia ʻoku ʻosi haʻu pē kitautolu ia mei hotau fonua tupuʻanga, tau ʻosi ʻinasi pē kitautolu he faʻahinga loto pehē. Pea ʻoku ʻi ai pē foki hotau tala ia ʻo tautolu Solo. Ko e taimi ʻoku tau māfana ai, taʻe ʻi ai hano tatau. Ko e taimi ko ē ʻoku tau momoko ai, heʻikai pē ke toe māfana. Ko e fakaʻamu ia ngaahi vahefonua, ʻoua naʻa toe ʻi ai ha loto ia te ne hanga ʻo vaetuʻua ʻetau ʻofa fonua. ʻOku tau tui pē, ʻe aʻu atu ki Leimātuʻa hotau ʻofa. ʻOku ʻi ai foki e kiʻi meʻa Solo. Hangē ko ena ko ʻetau tokoua ko ena, ʻoku ʻamanaki ke ne fili. Maʻatautolu mei he vahe 16, ʻoku ʻi ai ʻa e fakaʻamu ia maʻatautolu mei hotau, neongo ʻetau nofo muli, ʻikai ke tau lava kau ʻi he fili. ʻOku ʻi ai e meʻa mahuʻinga ia ʻetau nofo atu ʻi muli ni, tau fakamanatu maʻu pē ki hotau ngaahi fāmili, manatuʻi pē ʻetau fānau tama. Pea ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi ʻi heʻetau fehāʻaki ʻi he pō ni, neongo pē ʻoku ʻi ai e kau tangata ʻoku ʻikai ke nau ʻasi mai, nau moʻua, ka ʻoku ou tui ʻoku tau kau kotoa pē ʻi he vela māfana, ʻi he teuteu ʻo ʻetau ngaahi langa fonua ʻoku fai. Pea ko ia ko e kiʻi ongoongo pē ia ʻoku hao pea malu pē ʻa e funga Waikato pea ʻoku kiʻi tuʻu eni ʻemau kiʻi lili fakamāhina he tuʻunga ʻi he faingataʻa kuo hoko mai ki hotau ngaahi fonua. Ka ʻoku ou tui ʻoku mau kei mateuteu pē, pea ʻoku mau kei māfana pē ʻe hokohoko atu ʻemau toʻo fatongia koeʻuhi pē ko ʻetau langa fonua. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē. ʻOfa lahi atu. Tau pē ke ʻEiki ke ʻi he kahaʻu. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻE Vilivaka, ʻoku ou fakamālō atu he ngāue ʻoku fakahoko pea mei he Waikato. ʻOku ʻi heni ʻa Losman, te mau kiʻi afe atu kia koe, ʻe Losman. Fakamoʻui mai pē hoʻo ʻotiō ka mau kiʻi afe atu kia koe, pea ta ʻosi ko ia te tau kiʻi afe leva ki Tonga. ʻOku ʻi ai e ʻōfisa kolo pea mo Maʻu, ke na kiʻi lea mai mei Tonga. Mālō ʻaupito Solo, maʻu faingamālie. ʻOku ou tomuʻa tuku e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Koeʻuhi ko e faingamālie ngaahi meʻa kotoa pē maʻa kitautolu. Kae ʻumaʻā e faingamālie ko eni ʻoku tau maʻu moʻui, neongo ʻoku fakaʻosiʻosi e taʻu ko eni. ʻOku ʻi ai e fiefia e Sio atu ki he fanga tuongaʻane mo e fanga tokoua. Kae ʻumaʻā e ngāue lahi ko eni ʻoku ke fakahoko Solo. Pea pehē foki he ngaahi siʻi kāinga Leimātuʻa kotoa pē he tapa kehekehe ʻo e māmani ko eni. Kimoutolu kotoa pē fakafofonga mai hotau fonua. Pea ʻoku ʻi ai e houngaʻia mautolu e kāinga, mautolu nofo atu he kolomuʻa Nuʻusila, Uelingatoni. Pea ʻoku ʻikai ke mau fuʻu tokolahi. ʻOku mau kiʻi tokosiʻi feʻunga ka ko homau loto pē ʻoku lahi. Ka ʻoku mau fiefia ʻaupito he ngaahi ongoongo kuo fai mai, mo e ngaahi ngāue lahi ʻaupito mo fai mai mei ʻAmelika Lahi, ʻAositelēlia, Tonga, pehē foki Nuʻusila ni. ʻA e tuʻu fakataha pea mo e ʻofa ki hotau fonua tupuʻanga. Pea ko kimautolu heni, ʻoku mau fakaongoongo atu pē. Pea pehē foki ʻa e poupou atu koeʻuhi ko ʻetau fakafofonga Fili Fale Alea, Viliami Uasike. Naʻe ʻai pē ʻemau kiʻi tokoni, ʻemau kiʻi koini ki ai, koeʻuhi ko e ngāue lahi, fiemaʻu lahi e tokoni, koeʻuhi ko ʻene siʻi feʻaluʻaki holo e fai ʻa e feinga. Pea ko e meʻa tēpū foki e lotu, koeʻuhi ko e ʻikai ko ha meʻa lahi ke tau ala fakataha ʻo lī atu ha kiʻi koini ke tokoni atu ki haʻane kiʻi kapaini. Ko ia pea mau fiefia lahi ʻaupito ʻi he ngaahi ngāue lahi kotoa pē mo e teu. Hangē ko e ngaahi ongoongo mai mei he kolo. Pea ʻoku mau fiefia ʻaupito fakahoko atu pea mei he kāinga, pea mei Uelingatoni ni. Pea ʻoku mau fakaongoongo atu pē, ʻoku fai fakamālō lahi atu ki he siʻi kau tangataʻeiki, kau mai kau fineʻeiki, tuʻu mai he ngaahi feituʻu kotoa pē. Pea pehē foki ki he ngaahi fakaʻamu mo e ngaahi feinga. Ka ʻoku ou kole atu pē, ʻoku ou fokotuʻu atu pē, koeʻuhi ko e taimi lahi ʻoku ʻikai ke mau faʻa maʻu mai ʻa e fakataha ko eni he Zoom. Ka ko e kole atu pē koeʻuhi ko kimautolu Nuʻusila, pea mo e sekelitali ko eni ʻa Nuʻusila ʻi ʻOkalani. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fai ki ai e ngaahi fakataha, mo e ngaahi fokotuʻu ko ē ʻoku fai, ke seni mai kiate kimautolu. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai e feakenaki ʻa mautolu he ngaahi meʻa ko ē ʻoku fai, mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku lolotonga lele. ʻOku ʻikai ke mau faʻa maʻu ki ai, koeʻuhi ko e ʻikai ke mau faʻa maʻu e ngaahi fakataha ko eni he Zoom. Ka ko e fokotuʻu atu pē naʻa lava ke fakahoko mai e ngaahi meʻa ko eni ʻoku fai ki ai e ngaahi fokotuʻutuʻu mo e ngaahi meʻa ko ia. Pea pehē foki ʻa e kole fakamolemole ki he ngaahi tōnounou, ʻemau taʻemaʻu mai e ngaahi feohi mo e ngaahi fakataha. Ka ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē. ʻIkai ke faʻa lau hingoa, ʻikai puli ha taha. Pea ko e ʻi ai e ʻofa atu kia Melina mo Nesi, pehē kia Naʻa, kau fefine. ʻOfa lahi ʻaupito kiate kimoutolu, mālō e ʻofa mo e tokoni, ʻikai ko ha toe kehe koe Naʻa, kuo lei mātuʻa koe. Toe ʻai kehe, ko e lama pau. Moʻoni koe Losana. Mama ki ai. Ko e kole pē kia Melina mo ke ʻai pē pea kiʻi tuku mai haʻamau kiʻi faingamālie. Ko ia, ʻofa lahi ke tāpuakiʻi kitautolu ʻe he ʻEiki he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻi ai, mo e ngaahi māfana, mo e ngaahi tokoni fai ki hotau kolo. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOfa atu. ʻOfa atu, Losi. ʻOfa atu. Mālō. ʻOsimani, ʻa e lea ko ē, ko e te tau feinga pē ke fakaaʻu atu ʻetau ngaahi meʻa ko ē, ngaahi tuʻutuʻuni, ʻe feinga hoko atu ko eni ke fakaaʻu atu kia kimoutolu ki Wellington. Mo e ngaahi feituʻu kehekehe ko ē ke nau faʻa maʻu mai ʻetau polokalama Zoom. Mālō. Ko eni ʻatā pē ʻetau kiʻi kolosi muʻa ki Tonga, ʻa ʻoku ʻi ai ʻa e sea ko ē Kōmiti Vai, ʻa Maʻu, pea mo e ʻōfisa kolo, ʻe Maʻu, ke ʻoua te mau afe atu ki Tonga na kapau kuo ongo atu kia koe, ke talanoa mai ko ena ʻoku, sai pē ko ena ʻoku mau fanongo atu pē. Ongo atu pē Solo. Ko ia, ko ena ʻoku ongo pē. ʻIo. ʻAlo, tau maʻu e efiafi ni, ʻoku ʻAfio ki he matala. Mālō ʻetau kei maʻu e kiʻi ʻosi ʻa e nau ia. Ko e muʻa ke u fakatulou atu pē he tala fakatapu naʻe kamata ʻaki. ʻIo, he efiafi ni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e talanoa māfana pē mo e vakai atu ʻetau kena poni. Ko ia. Mau kei tokosiʻi he taimi ni, mau ʻoku fiafia ʻaupito ia. Ko e kau tangata tupu, nau kei maʻu meʻatokoni atu kinautolu. Mau lava mai ko e talitali atu ia, nau mai. Ko e fakamālō lahi atu kinautolu. Kau misini loitā pē ni ko e koniteina. Ko e toenga leva, ko e loka koniteina ia, ko e misini. Ko e meʻa pē ka meʻa ngāue ko e ʻi mui ʻa e. Ko e loitā pē ni ko e tuʻa ʻo fai e kiʻi kosi ʻo loto ʻi malaʻe fakakolo. Ka mo tesi ʻo loto ʻi ngaahi ʻapi ʻi Malaʻala ʻe pē, vau vau ʻo pē. ʻE ʻapi ʻo lalahi ʻi taitai ʻi tuʻa. Ko e tau loitā pē ni ko e kiʻi tuʻa ke kamata ke kosi ʻo tau. Tau kolosi. Ko e tau ongo misini tika pē. ʻO e tuku pē koniteina ʻo loka, ʻe toki maau pē taimi kamata ʻetau ngāue, ʻo toki fakahū mai ki tuʻa. Kapau ʻe fakahū mai ki tuʻa, ko e ke toe lava ʻa e fakahū ki loto. Kai tali pē toki. Nā lava mālō ka mo e taha. Ai, ka te tau pamoi pē ki ʻulu ʻe tau ʻana o te ʻe te ke te taha ʻulu. ʻE, ʻa e taimi ko manipinipi ʻe toe fengataʻa, māmani lahi ʻo tau tokanga ai, ʻo tokanga ai. Lava ʻa e faingamālie. ʻAmelika, lava mai, ko tau kāmu pē ia. Ko tau tātai pē ia. Vai, vai. Kāmu ki ai. Ko e au kai atu Sane, mālō ʻaupito. Ko ʻenau kei laumālie pē, ʻe moutolu. ʻOfa lahi ʻaupito ʻaupito ʻa moutolu. Ko ʻetau ngāue pē ko e meʻa tokanga ki ha taha. Ko ʻetau ai, ʻoku sai pē ke fai maʻa ke ui. Naʻa pē meʻa vali naʻe fai pē lave mai ka kelesi, ko ʻosi. Ko e ʻaho ʻaupito naʻe tokoni. Ngāue ia ko e pē tau fakatokanga ko e poupou ʻa e lelei. ʻA e tau malanga. Ko e ʻaho ʻaupito e meʻa ko e faʻa lau ʻa e fakataha ko e konfelenisi. Ko e fakatokanga, tokamuʻa mai pē ki he kau, ki he fai ngāue pē. ʻAna ko e lau, ka ke lava mai ka muli. Ko e ko e ko e mau ele pē mau ale a mine. Ke mau kutu. Ke pē mau ki ale ai, ka pātali ke tala ko kutu. ʻO pau pē ke haʻu kutu, ʻo savea ʻi tau ngāue. ʻI he tuʻa pē foʻi silini naʻa ku ʻosi ko au. Kuo lava ke hoko ko e ngāue, pau pē ka kutu se sio ki ai. Ka tama ngāue pē te ne ʻomai pē ē. Ko e tuʻu ia ko e ki tala ko e alea mo ia. Ko e ʻamu ko e ko e taha palopalema ʻi taha ngāue. Ko e ʻotu fakatokanga ko e meʻa mahuʻinga. Ko e ʻasi ʻi tau mālō. Mālō ʻaupito, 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 mālō ʻaupito. Patu, ai ho. ʻIo, patu. Mālō, mālō, mālō. Mo fai e Kōviti na, ko e teʻeki au ʻosi taimi mata ke luma e mai, ko ʻosi ʻikai te lava taha ia mai. Mālō. Mālō ʻaupito. Fakalahi atu kau ki Vaihoi. Ko ia. ʻIo, fakalahi atu kia moutolu. Kapau ko ha taha ia moutolu ko ha ne fehuʻi ē, ko ena ʻe ongo atu pē lava pē ʻo tali mai pē mei he kōmiti pē mei Tonga. Ko e mo ko tui naʻa mou ʻosi mamata pē he hono tāpuakiʻi ko ē ʻetau ngaahi meʻangāue, faifekau, ʻoku ou tui kuo kamata e mīsini he kosi. Kosi holo ʻi Leimātuʻa ʻetau mīsini. Ko ena ʻoku ʻatā pē e taimi ʻoku kimuʻa ke tau mātuku he pō ni, ka ʻoku ke fie lea mai, ʻoku ʻatā pē ke ke lea mai. ʻAmelika. Te mou lea? Lea, Nesi. Ko eni, Nesi. Solo, ʻe u lea atu. Hū mai leva, Nesi. Ko ia. ʻIkai ke, ʻatā pē ʻe u lea atu. Ko ia. Lea mai koe, Nesi, he ko talu pē eni e kamata mo hoʻo lea, ʻoku ngā ʻoku okay pē ke ke lea mai taimi. Lea mai ka pongipongi. ʻOku ke lea taha ko e. ʻAi, ko ena, ko e Hū koe, Nesi. Hū koe, Nesi, ko ena ʻoku ʻatā pē, Nesi. Ke, kimuʻa ke u fai ha kiʻi lea, ʻoku ou tomuʻa fakamālō ki he Tamai Hēvani mo hono ʻAlo, kae ʻumaʻā ʻa e Laumālie, ko e faingamālie ʻe fakaʻofoʻofa ko eni kuo lava ke tuku mai ke u kau atu ai. Naʻe ʻai pē ke u siosio atu pē ka hangē ko e lau. Hifo ia pē he sio atu kimoutolu fanga tuongaʻane, fanga tokoua, he haʻu ki he meʻa ni. ʻOku ou fakamālō kia Solo ko e maʻu faingamālie ko eni. Pea ʻoku ou tomuʻa kole fakamolemole ki ha taha, lau ko ha taha ʻoku ʻikai ke fuʻu saiʻia mai ʻiate au. Kae kehe. Kae kehe, fehiʻa mai mo toki la. He ko e lahi mo fehiʻa mai, ko e lahi ʻeku saiʻia atu ia mo toki. Ko e fakamālō foki kia Solo he ne faʻa tali pē mo tō ʻaku, tō ʻaku e lama. Pea pehē foki ki he ʻamipasitoa, fakamālō. Mou ʻilo, naʻe ʻikai ke u saiʻia he haʻu ki he Zoom. Ka ko e taimi ko ē naʻa ku haʻu ai ʻo sio ki he fiefia he sio atu ki he fanga tuongaʻane mo e fāmili kātoa moutolu. Hangē ko eni ko Vilivaka naʻe ʻosi lahi ki ʻolunga, nau ʻilo pē. ʻIlo pē ʻe au nautolu ʻoku kei siʻi pē ka nau ʻilo. ʻI muʻa pea u ʻalu ki Tonga. Ka ko hangē ko Teki, ʻilo lelei pē ʻa Teki au he taimi ko ē, ka ko eni ʻoku ʻalu hake pē ʻo tau toʻu pē Teki, ē, ʻikai pē ke toe holo. Ko ia ʻoku ou fakamālō, ʻoku ou fiefia sio atu kia Lopaki ʻene ʻasi mai, mo ʻene haʻu ʻo akonaki mai, ē, mahalo ko au pē ʻoku takimuʻa he ʻū meʻa ko ena ʻoku ne fakamatala mai. Pea ʻoku mou ʻilo, ko mautolu foki he fefine ke fiefia pē, ē? Ka ko e ʻuhinga he kapau naʻa ku ʻita au ia hangē ko e lau ka feinga. Naʻa ku ʻita he ngaahi uike ko ē he lau mata ʻoku fuoloa ʻeku ʻalu ʻaku. Ko e ʻuhinga foki ko ʻeku lama. Kapau naʻa ku veitongo au, kuo fuoloa ʻeku ʻalu ʻaku. Ē, naʻa ke ʻita. Ke ʻosi ʻalu pea ke toe haʻu ena. Naʻa meʻa naʻa ke ʻita ai. ʻIta pē au ia, ʻoku ou ʻita pē au ia he ʻai ke tau ʻita. ʻOku ou saiʻia foki he fiefia. Ko e meʻa ʻoku ou saiʻia. Hala mai ia ʻita. Pea ʻoku ʻosi ʻalu pē au ia lotu ʻo kole pea foki mai e laumālie ʻo e fiefia, toe foki mai. Pea ko ʻeku haʻu ki he Zoom, ʻoku ou haʻu pē au ʻo fiefia hangē ko e lau ka naʻa. Poupou fiefia. Ko e ʻilo kapau te puli au ia, ko e ʻita fakalama pē ia, he ko e kiʻi ʻalu pē ia puli ia, ka ko ʻene ʻaho hangē ko e lau ko ena mei he ko e ʻa Vilivaka. Ka ko e ʻaho ko e fakataha, ʻoku ʻilonga ʻete lama. Ko ʻene lau pē kiʻi pukepuke pē, ka ko ʻene fanongo pē ko e ʻaho lahi ia, ʻosi ʻasi kita ai. Ko e ʻuhinga foki he ʻoku ʻikai te loto kita ke te tō he ʻaho ko ia, ʻa e ʻaho koniseti pe ko e ʻaho lahi neongo ʻete puli ʻa te anga mākaʻi e kiʻi foʻi ʻaho lahi. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke te loto ke te tō he foʻi ʻaho ko ia. Pea pehē ia hangē ko eni ko e ʻaho e Zoom. Kuo tō foki ʻa Lāsitia he ʻaho ni. Ka ko e ʻalu ʻo fai mau sōpingi, ʻuliʻaki ia kau haʻu au ia ke u tuli mai ki he Zoom. Pea ko e haʻu ongo ua ko e homau ʻapi, ko ia fekau ke ʻoku ke, ʻikai ke u kai au te u haʻu ki he Zoom. Sio, ko ia ʻoku ou fiefia maʻu pē he haʻu ʻo sio atu kia moutolu, ʻoku ou fakamālō hangē ko e kiʻi tuongaʻane taʻemahino ko ena ko Feini. Ko e mālō pē ko e fonua fiefia, ko e hā te fakamanatu mai ʻū meʻa ʻoku fai ai ʻita mo e hā. Ko ia au, naʻe ʻikai ke u hanga ʻo fakatokangaʻi ʻū meʻa ko ena ʻoku lau ki ai Feinga. ʻOku ou sio ko au. Ko e ʻaho ena ke ʻita ai ko ia ʻIfa. Ko ia, naʻa ku ʻita au ia ʻia ʻIfa, ne lea pehē, ka ko ʻene ʻosi pē ko ia kuo ʻosi ia, naʻa ku ʻosi ʻita pē au ia, pea ʻosi pē ko ia kuo ʻosi kole ʻIfa. Kuo ʻosi ia. Pea mou sio, ko e kei ʻita ia ʻa ʻIfa, ko e kei ʻasi mai ia. Ka ko e ʻita pē au ia, ka ko e kei ʻofa pē kia ʻIfa. ʻI fonua ʻita muʻa mo ʻAositelēlia. Mālō lava. Ko ia ai, ko e ngaahi toko. Mo hai, naʻa ke toe ʻita ai. Ko e ngaahi tuongaʻane. He ko e ʻai ena, ko e kiʻi tuongaʻane leva taha pē ena, pea ko ia pē ʻoku tala mai ʻeku ʻita. Ka ko e kei ʻita mai ʻAmelika ia mo ʻAositelēlia, ko e kei ʻita atu. Kae fai pē ia he laulau ʻita. Ē? Pea ko e ongoongo ki Melipoane, ko e ha meʻa ko e ʻita. Ko e ongoongo ki Melipoane, ʻoku mau ava ʻi he Falaite. Ko e Falaite kuo ʻosi he. ʻAi ko e ʻaho ni. ʻOku mau ʻatā mai. Falaite ʻapongipongi. Ko e ʻio, ʻapongipongi so ko e haʻu e holo. ʻAi ʻo. Mau Falaite ʻapongipongi. Pea ko e ongoongo atu ko Nuani. ʻOku mou ʻosi ʻilo pē ko Melipoane, ʻoku kehe ia mei Senē, ʻoku mau fuʻu momoko, pea ʻoku mālō pē ka mau ka ʻatā mai mautolu ia, pea ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e fuoloa. He ʻoku pehē ni mau ʻatā mautolu ia, lolotonga pē ʻemau vela te mau moko te ʻilo mautolu he summer, four season he one day he summer. Ko e meʻa ia ʻoku kehekehe ai ko ē he ʻū siteiki, pea ko mautolu ko e kiʻi siteiki siʻisiʻi taha ia ʻi ʻAositelēlia. Ka ko e loto, ko e mafu ʻoku lahi. Ko e mou panongi. Hangē ko Hōleva. Ka ko ia ai ko e kiʻi ongoongo, ko e lelei kātoa pē ʻa Melipoane. Pea ʻoku ʻikai te u sio atu ki ha taha he mau kau tama ʻi Melipoane ni. Ka ʻoku mahalo pē ʻoku nau siosio mai pē. Ka ʻoku nau siosio pē mei tuʻa ka ʻikai ke hū mai ki loto. Ka ko e nau ʻita nau tō. Mau kau taki ko ē. Pea anga foki tau suku. Anga foki tau suku ke ō mai kau taki, ē? Ka ko e felau ia, hangē pē ha taki, ʻoku ʻikai ke u taki au. Ko ia ka mou toki ō, mou toki fakataha ki ai, pea mou toki tuku ange fakataha ke ʻatā. Ka ʻoku te mo te lea moutolu he ko e taimi ni ia ko e pule atu pē au ia ʻi Melipoane. Palopalema takitaha ko hono feituʻu kae hoko atu e fakataha. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ʻAositelēlia ko Senē mo Melipoane ʻoku na taha pē. Pea ko e mau polocheki ʻoku. ʻOku te mo te kau mai mau polocheki ʻoku māfana pē. Ko e meʻa ʻoku pehē atu ke mou mateuteu. He ko ʻene ʻalu atu pē ko e foʻi pulu ko e pahū ē pē ʻalu. Ko e mau tali pē ke mou maau mai moutolu ia hoʻomou vai ke mou mavahe kae hoko atu mautolu. Pea ʻoua te mou faʻa pehē mau ʻikai ke lava. Lai, ʻoku ke lava mo e taʻelava ē ʻoku tuku ia ki langi. Ke ne fakaʻosi. Ka ko e anga e tuʻu ʻa ʻAositelēlia ko e pau e pau. ʻA langi ʻo vaka. ʻOku ou fakaʻamu atu moutolu kātoa, ko ia, ʻoku ou saiʻia ka mou faʻa lau mai, he ʻoku ou saiʻia au ia ke lele, pea ko mou mai fakalongolongo ko ha lotu. Ka mou mai ke tau fiefia. Ko ia ai e fanga tuongaʻane mo e fanga tokoua, ʻoku ou ʻofa lahi ki homau taki ki Senē mo e kau taki kātoa ai. Ka ʻe ʻofa ke au, nau ʻita mai ka koe. Ka ʻoku ou ʻofa atu ka ʻofa Tonga. ʻOku ou ʻofa atu ki he tuongaʻane ko ena ka ʻofa. Lolotonga pē ʻetau sumu kuo puli ai he uike kuo ʻosi ko eni kuo ʻasi mai. ʻAi ke fakamoʻuaʻi koe he vave taha. ʻOku ou kole ki he ambassador. Fakamoʻuaʻi ʻa ʻofa mo ka hola he ko ʻene haʻu pō, pō mo tautolu pea ʻalu. ʻOua, ʻau ia ki se. ʻA fua e ʻita. Ko e kole atu pē ke kau lei mātuʻa, ʻoua te ʻai e ʻita ia. Tau mai pē tautolu fiefia, pea ko hai pē ʻoku ʻita, tuku ai pē ke ʻita pāhia he ʻita pea foki mai. ʻOku hangē pē ko e ʻita fai pē ʻAositelēlia. Ko ia, ʻoku ngata atu pē ia ʻi ʻAmelika, he mau toʻo meʻa fana. Pea ko e ʻai, he mau toʻo meʻa fana, ʻoku ʻi ai mau toʻo meʻa fana, mau toʻo hangē ko moutolu ʻofa. Ko e meʻa ʻoku ou tala atu ai. Mautolu mau lotu ʻataʻatā pē mo ngāue. Hē? Ko e mau toʻo pē ke nene mau toʻo fana holo. ʻA ia. Ko ia ē, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu. Ko ia, pea tokanga ke lotu ke lahi ke ava mai pota ke siʻi lava ʻo ʻalu hake ʻa Loka mo e. ʻOfa atu Mesi ē. ʻOfa lahi atu ki he kau ngāue kātoa ʻi Leimātuʻa, ʻofa atu ka Tuʻi Vaihoi pea pehē foki kia Maʻu mo e ngāue lahi mei hē mo fakamolemole atu he mau faʻa lea ʻoku ʻikai ke faʻa tō lelei atu kia moutolu, ka ko e anga pē fakahua, ʻiloʻi. Ka ko e ʻosi ko ia ia, ʻoku mau ʻofa atu, he ka ne ʻikai ke mau ʻofa mate, ke mau mai mautolu tangutu atu heni. Mālō. Kai, ʻoku ou ʻofa atu kia moutolu. Mālō. Mālō ʻaupito e mau faingamālie. Mālō, mālō. Kia feinga, pea mo moutolu kātoa naʻa tō hata. Ko ia ai mo ʻofa, kia nā, he ko e kiʻi fefine māfana taʻemotu. Ko ena ko e kau pē ʻo lama ai pē. Ko ia pē. Ko ia. Lava kiʻi lea ko ia ʻofa. Pea ke haʻu māfana taʻemotu. ʻOfa. Ko ia pē Solo ē, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Nesi. ʻOku fakamālō atu ko e lea fakahoko ʻe Nesi. ʻOku toe ʻi ai ha taha ia kimoutolu, ʻoku toe ʻi ai ha meʻa ʻoku ke loto ke lea mai ki ai kimuʻa ke tau lotu tuku. Ko e ʻuhinga ʻoku ou tui pē ʻoku tau Melie he efiafi ni. Solo, au kiʻi lea. Lea mai ʻofa. Ko e ʻOfa Sinate. Ko e molemole atu pē, ka hūfanga atu pē he tala fakatapu ʻoku ngāueʻaki he tau kāinga ni. Kae ʻatā ke fai atu ha kiʻi fehuʻi pē Solo. Mālō. ʻE lava pē ke tau ngāueʻaki e ʻū container ko ē ʻoku ʻi ai ke hū ki ai ʻetau ʻū mīsini he taimi ko ē ʻoku ʻosi ai ʻenau ngāue. Te nau ngāue ʻo māfana e mīsini pea nau maʻu ʻo mosi ai tuʻa. Kapau te ne fakahū ki loto ki he container pe ko ha fale. Ko ia. Kau pē ki he tolonga ange ʻetau ʻū mīsini. Ko ia. Mahalo ke kuo ʻosi he Zoom ko ia naʻe fakahā mai he sea ko e kōmiti vai. Te nau langa e fuʻu palepale ʻoku lahi. Pea ʻatu leva mo e container ʻo tuʻu ʻi lalo ai, ʻi he lalo palepale, pea fakahū leva mo e meʻangāue ki ai. Ko e ʻuhinga ko e feinga pē ke malu ʻetau meʻangāue ʻi heʻetau container. ʻI he ongo foʻi container pea mo e palepale ko eni te nau langa. Naʻa ne talamai te nau toe feinga ke nau hanga ʻo ʻāʻi. ʻAi pē kiʻi foʻi ʻā mavahe ki he palepale. Ko e ʻuhinga ka fai ha ʻakapulu ko ē ai, ke ʻoua ʻe lava e kakai ʻo access ki loto ki he ʻū meʻa ko ē ʻoku tuʻu ai e container mo ʻetau meʻangāue. Ko e fakamatala naʻe ʻomai he sea he uike kuo ʻosi. Solo, kiʻi fehuʻi atu. ʻO ia. ʻIo, ʻE toe ʻi ai nai ha toe founga ʻe taha ke tau lava ke tau matiliolo ko ena naʻe ʻota ki Nuʻusila. Mahino pē ko Nuʻusila ke lava maʻu mei ai ʻetau matiliolo te tau tali ai ki Tīsema. Toe ʻi ai ha founga ʻe taha te tau toe lava ʻo fakakaukauʻi ange ai ke maʻu ʻetau matiliolo ke fai mo fai ʻetau ngāue naʻa ʻosi pē taʻu ni tau sumu pē ʻoku teʻeki lava ʻetau ngāue ki heʻetau vai. Ko e hā e founga ʻe taha te tau lava toe fakakaukauʻi ange ai kapau meʻa pea tuku ke faʻo atu mei ʻAmelika ni? Ko ia. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito e fakakaukau ko eni kuo ʻomai ʻe Kipi. Ko e tuʻu ko ē taimi ni, naʻe taimi ko ē naʻe ʻomai ai ko ē ʻe he, hai ko eni tama ko eni pule ko ē he vai ʻi Tonga, ʻe Kutusi. Taimi ko ē naʻe ʻomai ai ko ē e ngaahi matiliolo, mai ko ē ngaahi meʻa kotoa pē ki he matiliolo ke kumi. Naʻa mau feinga leva heni pea mo Seasi Pulu, mo meʻa ke mau hanga ʻo seni holo he ʻū kautaha ʻi Nuʻusila ni. Ke nau fakamahuʻingaʻi mai naʻa ko ha kautaha ia ʻe toe maʻamaʻa. Pea taimi ko ē naʻe ʻomai ai ko ē e fakamahuʻinga, ʻa e ʻū kautaha ia ʻoku teʻeki vaeua e foʻi lisi ia, kuo ʻosi ʻova ʻenau price ʻanautolu ia he foʻi estimate ko ē naʻe ʻomai ʻe Kutusi. Pea mau feinga kotoa holo mautolu he ʻū kautaha, pea mahino kia mautolu. Tā ko e discount ko ē ʻoku maʻu ko ē ʻe Kutusi ia mo e puleʻanga ʻoku fuʻu lahi. Pea ʻikai ke lava mautolu ʻo beat ʻene price. Ka ʻoku hangē ko e lau foki ʻa Kipiloti, ko e ʻuhinga he ʻikai ke, ko ʻAmelika naʻe maʻu ai ʻa e ʻū meʻa ko ia, tuku kehe kapau ʻe tatau e saisi mo e ʻū meʻa ko ia. He naʻa ku maʻu pē he ngaahi fakamatala kimuʻa, ko e palopalema e ʻū matiliolo vai ko ē ʻa ʻAmelika naʻe ʻave kimuʻa. Ko e ʻuhinga ko e kehekehe, taimi ko ē ke fai hano fetongi ha meʻa ʻoku kehekehe ʻaupito e saisi mo e meʻa. Ka ʻoku moʻoni ʻaupito e fakakaukau. Naʻe ʻi ai pē fakakaukau pehē he taimi ko ē naʻa nau talamai ʻe tolo ki Tīsema. Ke ʻomai e lisi ko e hā e meʻa ʻoku toenga ke toe fakasio pē ange ha ʻū kautaha. Naʻa ʻoku ʻi ai pē ha ʻū kautaha kehe ʻe maʻu ai neongo e kiʻi mamafa. Ke toe kiʻi vakaiʻi atu ange ki he kuini pea mo e kōmiti Sōleki. Ke nau toe vakai ki ai kapau maʻu ha kautaha ʻe ka toe kiʻi mamafa ange. Kae lava ia ʻo ʻave leva pea naʻa ko e option ia ʻe taha. Ka ʻoku ou tui mahalo ke ʻi he laine pē uike kahaʻu totonu ke mahino ki ai ha tuʻutuʻuni ki heʻetau matiliolo ko ia. Mālō. Ko ia. Ko eni ʻoku ʻatā pē kapau te ʻatā ʻe te ke tokanga ke ke lea mai. Pea kapau ʻe ʻikai, ko ʻene ngata ʻetau polokalama. ʻIo, mahalo pē ʻoku ʻikai ta, ʻoku melie he efiafi ni, tau toe polokalama pē he taimi tatau pē he uike kahaʻu, ʻi heʻetau langa fonua ko e ʻAliʻi Mātuʻa ʻi muli. ʻOku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu he lava ko ia ʻetau polokalama he efiafi ni. Pea fakamālō atu kimoutolu kotoa pē kuo lava ke mou talanoa mai, mo hū mai ki heʻetau polokalama. Tau fakaafeʻi muʻa ʻOfa ke ne fai muʻa haʻatau lotu tuku ʻi he loto ni. Pea tau toki māvae leva ke fai haʻatau fāmili, pea tau toki mātuku ai pē. ʻOfa? ʻOfa hai. ʻOfa Fokete. ʻOfa ʻAmelika. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Taʻengata ʻAfiona. ʻOku mau fiefia homau laumālie, he mau fetaʻiaki he ʻofa mo e melino ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku mau fakamolemole ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e ngaahi fakafōtunga kotoa pē ʻoku ʻikai ke feʻunga mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. Mau fakamālō ʻOtua, mau fiefia, koeʻuhi ko hoʻo hanga ʻo fakaʻatā ʻa e faʻahinga ʻofa pehē ni ke tupu mai ʻi homau taimi. Ngaahi taʻu kuo hili, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga fōtunga pehē ʻe ʻasi ki homau fono tupuʻanga. Ka ʻi hoʻo hanga ʻo fakaʻatā ʻa e faʻahinga ʻofa pehē ʻi homau taimi, ʻoku mau fiefia ai mo mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻOmi ha ivi lahi, ʻomi ha loto lahi. ʻOmi ke mau fai fiefai e ngaahi meʻa ko ia, he ko e sino hanga mai ʻa e ʻAfiona ʻi homau loto, ka ko e ʻofa. Ko ia ʻe ʻOtua ʻoku mau hanga atu ki he ʻAfiona. Fakaʻofoʻofa, fakafonu ivi, fakafonu homau loto, ʻaki ʻa e ʻofa. Koeʻuhi ke mau lava e ngaahi meʻa kotoa pē ke fai ʻaki homau ngaahi fatongia, homau kolo tupuʻanga. Ko e meʻa tēpū ʻOtua ʻe mau hanga atu ki he ʻAfiona, ke fakafoʻou homau loto mo homau laumālie. Koeʻuhi ke tala ai e langilangi ʻa e ʻAfiona. Pō ʻoku maluʻaki ni ʻOtua, fakafoki kimautolu ki homau maʻu ha mālōlō feʻunga, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku hanga mai ʻapongipongi na. Ka mau ka hokosia ʻapongipongi na ngaahi fatongia, tau kau fakataha pē mo koe. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke lotolotoi ʻo ʻaloʻofa ai kimautolu he houa ni ʻo nāhili ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. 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 Mālō. Mālō.